Tig lub sij hawm rov qab mus rau ib npluav rog uas loj kawg nkaus. Npluav rog no raug tis lub npe hu hais tias npluav rog kub hnyiab tim daws roob nres nkoj. Npluav rog zaum ntawd yog npluav rog thaum lub sij hawm uas Lwj Xeeb Lis Koob Thaij nrog rau tus txiv ntxawm Los Pav uas yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov ib tug qub tub rog zais thiab ntxhais huab tais Ntshiab Si lawv tab tom tsoo lub yeej rog saum lub roob do hau uas yuav nqis los mus rau hauv lub chaw nres nkoj, es yuav hla lub pas dej loj rov qab los mus rau nraum lub teb chaws Hmoob uas yog txiv huab tais Zeej Yim ciam liaj ciam av ntawd. Npluav rog zaum no yog ib npluav rog uas kuj xav hais tias tsis loj los kuj tsis yau, tub rog txog txhiab txhiab leej xwb, tiam sis qhov hais tias tsis yog ib npluav rog loj kuj tsis yog ib npluav rog yau yau thiab, mas vim yog cov tub rog coob. Tiam sis Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij lawv tsuas yog hais tias muaj plaub leeg xwb uas los txeem los hla ntawm lub yeej rog no. Thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Lij Feev Toom nws tus thawj tub rog uas yog Txam Toom nrhiav tsis tau Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij lawv nyob rau hauv lub nroog Hav Toom lawm, thiab twb yog tom qab lub sij hawm thaum uas Txam Toom muab ib tug saub uas zej zos sawv daws huab hwm kawg nkaus lub npe hu ua Kuav Loom no tua tuag los ntawm kev uas muab hmuv chob ntawm lub qhov taws rooj ti nkaus rau pem qhov ncauj no. Nws nti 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 tau peb hnub nws mam li tuag lawm. Mas ua rau cov zej zog cov niam txiv laj mej pej xeem uas sawv daws tau pom sawv daws mas chim siab kawg nkaus. Tiam sis lawv tsuas yog ib co pej xeem dog dig xwb, tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm yuav ua li cas tau rau Txam Toom. Ces thaum Txam Toom muab tus xwb fwb saub uas yog Kuav Loom ntawd tua tuag lawm, Txam Toom thiaj li reg ntxias ncaj qha coj tag nrho nws 3000 leej tub rog tuaj mus rau puag pem ciam teb tuaj mus nyob rau pem zos, vim Txam Toom yeej paub hais tias tsis muaj lwm txoj hauv kev uas yuav tawm tau hauv lub nroog no mus yam yooj yim tshaj li qhov uas yuav los mus hla ntawm qhov chaw nres nkoj yuav los mus caij nkoj ntawd lawm. Thaum Txam Toom los txog rau pem ciam teb no, cov tub rog uas zov ciam teb hais tias tsis tau muaj leej twg los dhau li. Txam Toom thiaj li los muab cov nkoj hlawv tag nrho, ces Txam Toom mam li los zaum qos qoos hauv lub yeej rog tos. Tsis tag li ntawd xwb, Txam Toom tseem tso 2000 leej tub rog, 1000 leej mus zov rau sab laug, 1000 leej ho mus zov rau sab xis ntawm lub yeej rog no. Mas sab laug thiab sab xis tsuas yog taw toj roob tsua lawm xwb, tsis muaj leej twg yuav los mus hla rau sab tid los Txam Toom yeej tsis tseg li ntag. Txhib kom tub rog mus teeb yeej rog nyob rau tid zov tid thiab ntag. Tiam sis vim yog ob lub yeej rog ntawd yog ob lub yeej rog teeb tshiab xwb, ces lawv thiaj li teeb siv kuj yem los vov, siv nqeeb los thaiv xwb, thiaj li raug Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij lawv muab hlawv tau yam yooj yim. Thaum ob lub yeej rog ntawd kub hnyiab ces thiaj li ua rau cov tub rog nyob rau lub yeej rog nruab nrab ntawd xav hais tias ntshe Lwj Xeeb lawv los mus hla rau ob lub yeej rog ntawd lawm no, lawv thiaj li tawm hauv tuaj mus yog nrab ntau kiag lawm, thiaj ua rau Lwj Xeeb lawv tsoo tau nkag mus rau sab hauv lub yeej rog nyob nruab nrab thiab tawm tau rau sab tod. Tiam sis qhov xwm txheej nyob rau hauv lub yeej rog uas tau sib ntaus sib tua thiab tsoo hla mus ntawd kuj yog qhov xwm txheej uas txaus tu siab kawg nkaus. Vim thaum lawv nkag los mus txog rau sab hauv, ua ntej thaum uas lawv yuav tawm dhau rau sab tod, tus txiv ntxawm Los Pav ntawd yog tus coj lawv kev los mus ntag. Tiam sis lawv tau los mus ntsib tus thawj tub rog loj tshaj plaws uas tshaj li tshaj plaws ntawm cov tub rog nyob rau hauv no, lub npe hu ua Txam Toom no ntag. Thaum Txam Toom tau ntsib kiag tus txiv ntxawm Los Pav, ces Txam Toom thiaj li hais tias, Xav hais tias ntshe leej twg no, yog koj tus ntawm koj xwb los Txooj Neeb? Mas tus txiv ntxawm Los Pav ntawd nws lub npe tseeb tiag hu ua Txooj Neeb no. Txooj Neeb thiab Txam Toom nkawd yeej yog ob tug phooj ywg swm puag thaum ub uas tau los ua hauj lwm rau txiv huab tais Lij Fwv Toom ua ke. Txooj Neeb hlub Txam Toom ib yam li yog ib tug kwv kiag, vim thaum nws tuaj ua tub rog zais nyob rau hauv lub nroog no, Txam Toom yog ib tug tub ntsuag txom txom nyem xwb. Tiam sis nkawd ob leeg kuj tau sib peem sib peem tau los mus ua hauj lwm rau txiv huab tais Lij Fwv Toom. Mas tus txiv ntxawm Los Pav no ua ntej uas nws yuav los ua ib tug txiv Los Pav, nws yog txiv huab tais Lij Fwv Toom ib tug tub rog los ua ntej. Nkawd ob leeg sib peem los ua tau tub rog nyob rau hauv txiv huab tais Lij Fwv Toom lub vaj loog. Tiam sis tus txiv ntxawm Los Pav los sis Txooj Neeb, nws yog txiv huab tais Vaj Hmoob ib tug tub rog zais, nws yeej tsis hnov qab nws lub hauv paus hais tias tuaj qhov twg tuaj. Tiam sis nyob li ntawm Txam Toom yog ib tug tub rog Suav liab ua hauj lwm txhawm rau lub teb chaws, tsis muaj hnub yuav ntxeev siab rau txiv huab tais Lwj Fwv Toom li thiab. Tiam sis vim yog txoj kev sib ntseeg siab txoj kev sib hlub ntawm ob me kwv tij, ces Txooj Neeb thiaj li qhia tag nrho nws cov txuj rau Txam Toom. Tiam sis txawm li ntawd los Txam Toom nws yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav tawm tsam yeej Txooj Neeb ib zaug hlo li. Txam Toom thiaj li hais rau Txooj Neeb hais tias, Txooj Neeb, ploj lawm tau tsib lub xyoo no, xav hais tias ntshe koj tuag lawm no, cas tav no koj tseem nyob ntawm ko? Thaum no Txooj Neeb thiaj li hais rau Txam Toom hais tias, Kuv tseem tshuav ib txoj hauj lwm kawg nkaus ua tsis tau tiav, kuv thiaj li tseem nyob tos ua kuv txoj hauj lwm ntawd xwb. Txam Toom thiaj li luag luag thiab hais tias, Txooj Neeb, zaum tas los tsib lub xyoo dhau los ntawd kuv swb koj lawm, zaum no kuv yuav rov qab tuaj ntxuav kuv txoj kev txaj muag ntawd los ntawm kev txiav koj tus kaus lub caj dab ntag. Txooj Neeb thiaj li hais tias, Zaum no koj yuav rov qab swb kuv dua xwb. Txam Toom thiaj li ya ntxiag tod tuaj mus, Txooj Neeb thiaj li ya ntxiag tod no tuaj teb, tsa hlo nkawd ob rab ntaj tuaj mus nrov theeb tawm txim liab pes vog. Thaum no mas tsaus ntuj nti lawm xwb, tsuas yog pom cov tsau cig ntsaj thuav ob sab tuaj mus rau, ua nws txim mas liab pes vog rau ub rau no. Thaum no Lwj Xeeb mas txhawj xeeb txog tus txiv ntxawm Los Pav ntawd kawg nkaus, vim rau qhov hais tias tus txiv ntxawm Los Pav ntawd mas nws yog ib tug neeg uas zoo heev li, tsis hais leej twg txom nyem zoo li cas, thiab yog hais tias nws tau ntsib tus neeg twg lawm, es nws xav hais tias yog tub yog kiv yog phooj yog ywg lawm mas nws yuav hlub kawg siab kawg ntsws hlo li. Ces txawm yog lub sij hawm tsis tau muaj pes tsawg hli no uas Lwj Xeeb thiab tus txiv ntxawm Los Pav no nkawd tau nyob ua ke xwb los Lwj Xeeb yeej hnov zoo yam li nws yog Lwj Xeeb ib tug txiv qhuav, ib tug txheeb tug ze uas hlub Lwj Xeeb tshaj plaws. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm. Thaum no Lwj Xeeb thau hlo rab ntaj ntev nkaus li, tshwm tuaj ntev nkaus li ob dos ntawd lawm ntag. Tus txiv ntxawm Los Pav thiaj li teb xyeeb ua nws, Txam Toom uas nws nqa nws rab hmuv loj ntawd niam tuaj mus pov rhees rau tom ib cag. Ces txiv ntxawm Los Pav thiaj li sawv tsees thiab hais tias, Lwj Xeeb, tseem nres dab tsi ntawm ko, kav tsij coj nej sawv daws khiav tawm mus kom dhau rau sab nrad. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li tig los saib zoj, Ntshiab Si thiab Lis Koob Thaij nkawd mas cov tub rog twb lawv qab los muab nkawd phob, tiam sis zoo qhov hais tias Ntshiab Si rov qab muaj zog zog lawm es nws tseem tiv thaiv thiab maim tau ntawm cov tub rog ntawd. Lwj Xeeb thiaj li ya ntxiag tom no tuaj mus ncaws nrov phij phooj ua nws ob peb tug tub rog uas tab tom tawm tsam nrog Ntshiab Si thiab Lis Koob Thaij nkawd ua nws txiaj loo nrov pij poog rau tom ntej. Lwj Xeeb thiaj li thau hlo ntaj thiab hais tias, Peb mus lawm tom no. Ces lawv ncaj qha rau tom lub roob vaj loj lawm ntag. Thaum no tus txiv ntxawm Los Pav thiab Txam Toom nkawd sib laub rau ub rau no, sib thav ntaj mas tej ncej tsev vau nrov vig voog ho tu zom pes zaws xwb ntag. Sib ntaus lub tsha no ces ua nws tsev mas qaij qaug tas vim rau qhov hais tias cov ncej ces tu tag los ntawm nkawd ob rab ntaj thiab ob rab hmuv. Teb ua nws nyob rau tom ib cag no ntsia ua cas sab phab ntsa dhau dhau sab tod los mus rau poog rau tom no, saib zoj sawv tsees nchov tawv tho, nplais xyoob nplais ntoo nrov nkij nkhlab rau ub rau no. Tus ntawd ces txawm yog Txam Toom xwb ntag. Tus txiv ntxawm Los Pav thiaj li nam ntxiag tod los mus teb laj nws rab ntaj, Txam Toom dhia ntswj lees txawb ntua rau tom ntej, fiav zog nws rab hmuv tuaj mus, Txam Toom thaiv nkaus nrov rheeb. Ces tus txiv ntxawm Los Pav thiaj li teg yaum ua nws Txam Toom rab hmuv rhia rhees. Tus txiv ntxawm Los Pav teb ncaws ntawm Txam Toom sab tes ua rau Txam Toom ncho tes thawv tho, ces nws teg tuam ua nws rab hmuv rhia rhees ntsia ntsees nrov nrheeb rau tim ib tug ncej tsev. Txiv ntxawm Los Pav thiaj li hais rau Txam Toom hais tias, Txam Toom, koj tsis muaj hnub uas yuav tawm tsam yeej kuv, txawm li cas los kuv yeej tsis tua koj, koj kav tsij khiav mus. Txam Toom thiaj li hais tias, Yog kawg, kuv tawm tsam tsis yeej koj tiag, tiam sis tshuav koj ob tug mej zeeg thiab koj tus neeg, kuv yuav tsum tua kom tau lawv. Txam Toom thiaj li nthe nqho rau cov tub rog uas nyob rau ob sab tsev uas ntsia ntsoov tuaj mus rau lub rooj vag loj yuav tawm rau sab nraud, nthe nqho rau sawv daws hais tias, Cia li rub nej cov hneev kom tag, npaj tua tam sim no. Thaum no ces txiv ntxawm Los Pav thiaj li hais tias, Txam Toom, koj tus ntawm ko. Txam Toom ces hais tsis hais ib lo lus li ntag, cia li tsa hlo taub hau luag nrov nrov tam sim ntawd xwb. Txiv ntxawm Los Pav yuav xav hais tias rho ntaj kom nws caj dab ntawd tu nrho los nws kuj xav txog txoj kev hlub tshua yav tag dhau los tua tsis tau thiab ces txiv ntxawm Los Pav thiaj li dhia kiag saum lub tsev no nrov vwg saum no tuaj mus, thiab nthe nqho hais tias, Lwj Xeeb, ceev faj nej tus kheej. Lwj Xeeb thiaj li tig hlo los thiab hle hlo nws lub yias hlau nraum nraub qaum los mus thaiv rau xub hneev uas ya tuaj mus nrov nreeb nreeb ua nws nplees zom pes zaws. Ces muab lub yias hlau teg cev kiag rau Lis Koob Thaij txais nkaus. Lis Koob Thaij saib zoj cas xub hneev ya dub vog sab tod tuaj mus xwb. Thaum no Lwj Xeeb hlais hlo nws lub tsho loj coj los nplawm cov xub hneev kauv kiag tau tag nrho ua ib pob rhais zom pes zaws npaum nkaus li nrhab rhais ntawm tej ris tsho xwb ntag. Cov tub rog uas nkaug hmuv sab hauv tuaj los npaum li ntawd thiab ua ciav tos nco cov tub rog faib hlo rau ob sab ho suab quaj suab qw ces quaj ntsaj qws nrov vij voog rau ob sab. Lwj Xeeb lawv twb mus txog ntua rau ntawm rooj vag lawm, tus txiv ntxawm Los Pas thiaj li qhib kiag rooj vag thiab muab Lwj Xeeb lawv thawb ntho rau sab nraud, hais rau Lwj Xeeb hais tias, Lwj Xeeb, saib xyuas koj tus kheej nawb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm Los Pas, txhob ua li ko, cia li tawm los peb mus, tshuav koj poj niam tub se tseem tos tos koj. Txiv ntxawm Los Pas thiaj li hais tias, Kuv poj niam me nyuam tsis yog hais tias mus nram teb chaws Hmoob, lawv twb raug Suav liab muab tua tuag tas lawm. Kuv yuav lawv lawv qab mus, kuv tsuas yog xa nej los txog rau ntawm qhov chaw no xwb, saib xyuas nej tus kheej kom zoo nawb mog. Nws muab qhov rooj thawb kiag nrov klawg kawg nkaus rau ces muab kiag tus liaj uas luaj nkaus li ib xib ntawd coj los nias kiag kawg nkaus rau lub rooj vag. Tam sim ntawd tus txiv ntxawm Los Pas thiaj li nyob sab hauv no tiv thaiv cov xub hneev thiab cov xub hmuv, cov hmuv uas nkaug tuaj mus rov nrib nrib nreeb nreeb. Lwj Xeeb ces txhos caug ntua sab nraum rooj vag no tsoo npaum li cas los rooj vag tsis qhib lauj. Thaum no Lwj Xeeb li cas los yuav tsoo rov qab mus rau sab hauv mus pab tus txiv ntxawm Los Pas, vim hais tias nws hlub tus txiv ntxawm Los Pas ntawd ib yam li nws ib tug txiv qhuav lossis hais tias nws txiv ntxawm lossis nws txiv kiag ntag. Lwj Xeeb thiaj li tsis kam mus. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Lwj Xeeb, ib tug txiv neej yawg yuav tsum tawv qhawv los mas, txawm li cas los tsis txhob tso lub luag hauj lwm tseg. Tam sim ntawd tsuas hnov tus txiv ntxawm Los Pas lub suab quaj qw nyob rau sab hauv, lub suab ntsaj los ntawm cov xub hmuv uas ntsia tuaj mus nkaug rau nws tshab plaws los ntsia kiag rau lub qhov rooj nrov nrawg tam sim. Lwj Xeeb thiaj li quaj nrov nrov, ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Cia li sawv tsees los mus, yog ib tug txiv neej yawg yuav tsum tawv qhawv. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Lis Koob Thaij, koj tsis txhob hais li ntawd ko, kuv yeej yuav tsis tso txiv ntxawm Los Pas tseg cia rau hauv no. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Lwj Xeeb, kuv tsis yog hais los ntawm kuv ntiag tug, kuv hais tas ntawm txiv ntxawm Los Pas ntiag tug rau koj ntag. Txawm li cas los txiv ntxawm Los Pas tuag lawm, yog hais tias nws tseem muaj txoj sia nyob nws yeej hais li no rau koj xwb. Es cia li sawv, peb mus tam sim no. Thaum Lis Koob Thaij hais li no thiaj ua rau Lwj Xeeb ras tau, ces Lwj Xeeb thiaj li sawv tsees thiab ntsiab ntho nws rab ntaj. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog li ces peb mus. Lawv thiaj li ncaj qha los txog ntua rau nram qhov chaw nres nkoj ua ciav cov nkoj twb raug hlawv kub hnyiab tag, tsis muaj lub nkoj seem hlo. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Zaum no lawv paub hais tias peb li cas los yuav los ntawm no, lawv muab cov nkoj hlawv kub hnyiab tag lawm, txawm mus nrhiav txog qhov twg los yuav tsis muaj lawm. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Lawv tuaj txog peb lawm, peb yuav tsum tau nrhiav chaw nkaum ua ntej. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, Ntawm ntug dej dav li dav zoo li no, do dub du xwb, es peb yuav nkaum nyob rau qhov twg? Tsis muaj chaw nkaum, yog yuav nkaum ces peb kav tsij khiav xwb. Thaum ntawd ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Nej kav tsij khiav mus ua ntej, kuv mam nyob ntawm no tiv thaiv. Ua ciav tam sim ntawd Lis Koob Thaij ceeb plhaw, nws thaub qab kiag ib ruam thiab hais tias, Ua, ntawd yog leej twg? Qhov uas Lis Koob Thaij ceeb plhaw mas pom ya ntxiag, ho twb ris twb tshob ntau cuaj ntxiag siv ces ya loj ya li los txawb ntua deb nkaus li ntawm Lis Koob Thaij lawv peb dag rau pem ntej xwb ntag. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li tig hlo mus ntsia, ua ciav pom tib lub ntsej muag dawb paug xwb. Ces tus neeg ntawd txawm maj mam swb zog los mus dhau plaws rau ntawm Lis Koob Thaij thiab Lwj Xeeb lawv xub ntiag. Yeej tsis deb heev ntag, thaj tsam li ntawm ib lub qua tsev rau pem toj. Tsaus ntuj nti lawm ntag thaum no, tiam sis mas cas tus neeg ntawd dawb paug hov, pom cig ntsaj tuav yam li qaim hli tuaj mus rau nws. Lwj Xeeb saib lub nrab qaum tuaj mus ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Cas thooj nkaus li xib fwb Kuav Loos tiag? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Kuav Loos no los? Xib fwb Kuav Loos twb tuag lawm ne. Cas tos nco cov tub rog twb qw vij vog pem tuaj tsis muaj sij hawm yuav los sib cav sib tham. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Lis Koob Thaij, cia li coj phauj Ntshiab Si neb khiav mus. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Tsis tau, mus ces peb sawv daws mus xwb, tsis muaj chaw khiav lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Khiav mus kom kawg, nkag qhov zeb qhov tsua, nce roob nce tsua los kav tsij khiav mus. Tij laug Lis Koob Thaij, tij laug Lwj Xeeb, txawm yog koj nyob los yuav thaiv tsis tau lawm, peb kav tsij khiav mus xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Nej kav tsij mus, kuv mam li thaiv ib lub me sij hawm ntxiv. Kuv txawm rov qab mus txog los kuv yeej tsis tshuav niam tshuav txiv, tsis tshuav kwv tshuav tij nyob qhov twg lawm. Ho koj tseem tshuav koj txiv, koj niam, koj tus phauj, thiab tshuav coob leej ntau tus tseem nyob tom qab tos koj. Lis Koob Thaiv thiaj li hais tias, Koj twb tseem tshuav kuv ne, yog koj tsis khiav ces kuv yeej tsis khiav thiab ntag. Thaum no Lwj Xeeb txawm ntsia ntsia rau Lis Koob Thaiv, Lwj Xeeb thiaj li xav zoj, ces thiaj li hais rau Lis Koob Thaiv hais tias, Ciaj twb tiaj, tuag twb tuag zaum no. Lis Koob Thaiv thiaj li tuav nkaus rau Lwj Xeeb sab tes, sab caj dab tes ntawd. Nkawd ob leeg thiaj li thau hlo ntaj nrov seeb hauv hnab no tam sim. Ua ciav cov tub rog tuaj txog ntua pem toj zog ces txawm nres zom zaws thiab xam pes lees. Cov tsau ces twb cig ntsaj thuav tuaj mus rau Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaiv lawm xwb ntag. Tiam sis cas cov tub rog ho nres zom zaws thiab hais tias, Dua qhov twg lawm? Nej na, cia li mus nrhiav lawm tod, ho nej pab ko cia li mus nrhiav sab tom no. Ua rau Lis Koob Thaij thiab Lwj Xeeb nkawd ob leeg poob siab tag, xav hais tias yuav ua cas. Thaum no ces Lwj Xeeb thiaj li tsa hlo rab ntaj tab tom yuav txiav tuaj mus. Lis Koob Thaij thiaj li tuav nkaus rau Lwj Xeeb sab caj npab thiab cheem zog hais tias kom cia li nyob twj ywm tos ib nyuag pliag, tiam sis tsuas yog hais tias muab sab tes yos yos qhia xwb, tsuas yog co co taub hau tab tom xwb, tsis hais ib lo lus tawm los li ntag. Thaum no ces Lwj Xeeb ntsia ntsia rau Lis Koob Thaij, nws txawm ntsia ntsia rau tus thawj tub rog Suav liab uas yog Txam Toom. Txam Toom thiaj li ntsia ntsia tuaj mus rau ntawm qhov chaw uas Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij lawv sawv ntawd, los ua ciav tsis pom muaj dab tsi li. Thaum no ces Txam Toom txawm taws kiag nws tus tsau hla hlo los dhau plaws rau ntawm Lis Koob Thaij nkawd xub ntiag rau nram hav xauj zog ua ciav hneev taw liab pes vog xwb ntag. Saib cas txawm hneev taw rov qab los rau pem qhov uas av tawv thiab qhov do pem no lawm, cas los txog pem no hneev taw ploj lawm, tiam sis nram ntug dej ces hneev taw liab vog xwb. Txam Toom thiaj li hais tias cov nyuag no yog hais tias tsis nkaum nyob rau ntawm no mas yeej khiav deb lawm, tiam sis nyuam qhuav tuaj nyuag pliag no xwb yuav khiav qhov twg, tej chaw no do npaum li no. Cov tub rog nej na, cia li nqis los muab lub qab nkoj ntawd dawj seb, mas nyob rau ntawd muaj lub nkoj kub hnyiab tag, tiam sis mas tog qab tsaus dej ces tog qab kub tsis tau. Cov nkoj ntawd yog cov nkoj loj uas nti tau thaj tsam 30 tawm leej ntawd lawm ntag. Tiam sis thaum no lub qab tog rau hauv dej lawm, ces cov tub rog sawv daws thiaj li nqis zom zaws nrov plig plog los rau hauv dej. Thaum no lawv txawm muab lub nkoj ntawd dawj hlo ntab plaws rau saum nplaim dej no, dej mas nchuav yaws. Muab lub nkoj tsa qaij hlo ces cov dej nchuav tag nrho, rov qab muab lub qab nkoj ntawd tso plhuav ces nws ntag yees rau saum nplaim dej lawm ntag. Cov tub rog xuas tag nrho hauv pas dej los tsis pom dab tsi. Txam Toom thiaj li hais tias cia li ploj muag yog tom tej, lawv yeej nyob hauv lub qab nkoj ko xwb ntag, lawv pom peb los ces ua txuj ua luam dej rau tom tej lawm xwb, cia li ploj muag yog kom thoob. Nej cov ko na kav tsij npaj xub hneev kom txhij, yog pom tawm qhov twg ces tua xwb ntag. Ub, qhov xwm txheej zaum no mas txawv kawg nkaus, ua rau Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nrog rau Ntshiab Si lawv sawv daws puav leej tsis nkag siab tag nrho. Ua ciav cov tub rog cia li tawm vij voog hauv hav dej los thiab quaj qw zom pes zaws los txog ntua rau ntawm ntug dej txij nkaus hauv caug ntawd ntag. Ces cov tub rog txawm los hawm zog thiab hais tias thawj hauv raug lauj, muaj ib niag dab lwj ka thib, lub qhov ncauj tseem muaj ib rab hmuv thiab, txaus ntshai dhau lawm lauj. Tus thawj tub rog thiaj li teb tuam nws nrov plog rau hav dej thiab nthe nqho hais tias cas yuav txawg dag luaj li, tsaus ntuj tsaus teb nti no koj nim yuav pom dab qhov twg? Nim muaj ib tug dab twg qhov ncauj muaj hmuv los cas? Ua ciav cov tub rog nyob rau tom ntej tam sim qw zom pes zaws thiab quaj suab tuag luag khiav vij voog rau saum nqhuab tag nrho. Tus thawj tub rog thiaj li thau hlo ntaj nrov seeb tam sim thiab nthe nqho hais tias cia li nqis mus hauv dej tam sim no, leej twg tseem tawm los thiab kuv txiav koj caj dab tu ntag. Thaum no ces lawv maj mam nqis zom zaws, tus thawj tub rog thiaj li hais tias yog muaj dab tsi? Ces cov tub rog thiaj li hais zom zaws hais tias thawj hauv rog lauj, Kuav Loos tuag ua dab los hem peb lawm ntag, kuv pom ib tug, nws yog Kuav Loos kiag ntag, qhov ncauj ces lwj ka thi. Thaum no ces thawj hauv rog Txam Toom thiaj li hais tias cov ntsej muag dag no, niag Kuav Loos twb tuag lawm tseem muaj tsab peev xwm los dag li ub li no thiab. Ces kuv muab tua pov tseg seb, rho hlo ntaj teb tsa hlo tuaj mus rau tus tub rog ntawd ua ciav tus thawj hauv rog saib zoj ua ciav tus tub rog ntawd tsa hlo ntsej muag tuaj ho luag ntxhi, saib zoj ces yog Kuav Loos xwb ntag. Tiam sis nws yeej tsis ntshai li ntag, nws saib zoj nws thiaj li hais tias ntsej muag Kuav Loos no, koj yuav heev npaum twg? Tib ntaj ua nws tus tub rog caj dab tu nrho, nrov pauj do do ntawd ntshav txuas ntso nrov tsuag tam sim, cov tub rog ces qw zog zom zaws. Thaum no Lis Koob Thaij thiab Lwj Xeeb lawv sawv daws uas nyob rau tib pob ntawm qhov chaw ntawd tsis pom qab ua li cas, ua ciav Lwj Xeeb txawm ntsia kiag mus pom Kuav Loos sawv tuaj zog tom ntej zog. Tib tug ntsej muag mas yeej txhob paug xwb ntag, tiam sis Kuav Loos kuj ib nyuag yoj tes rau Lwj Xeeb lawm thiab taw tes rau hauv lub nkoj. Ces Lwj Xeeb saib zoj Kuav Loos tab tom hais kom lawv mus nce rau saum lub qab nkoj, lub nkoj uas lawv muab tshoov ntab tuaj ntawd ntag, mas yeej pom cov tab nkoj kub hnyiab dub nciab thiab ua ncaig daws rau saum toj no, tiam sis mas lub qab nkoj ntawd los yeej loj kawg nkaus, tab tom txaus nkaus li peb plaub leeg zaum rau saud ntag uas lub nkoj tsis tog ntag. Tiam sis nws yog ib lub qab nkoj ntawm lub nkoj loj xwb, ces nyob rau hauv plawv muaj ib tug ntoo loj nkaus li tug kuj yem tav nqa nyob rau hauv. Ho ob sab ces cov txiag ces tuab nkaus li ib xib no hnyav ncawv ntag. Ua ciav thaum no tus thawj tub rog Suav liab uas yog Txam Toom tig hlo saib nram nws qub qab nws tus lwm tub rog, ua ciav saib zoj ua ciav yog Kuav Loos xwb ntag. Ces Txam Toom thiaj li thau hlo ntaj no tuaj mus tib laij ua nws Txam Toom tus lwm tub rog ntawd tuag kiag thiab. Thaum no cas cov tub rog saib ua cas li tus thawj tub rog zoo nkaus cia li yuav vwm los yog ua cas, cas nyob nyob cia li muab cov tub rog maj mam tua ib tug zuj zus, thau hlo ntaj xam xam ntsia ntsia pom ib tug ces teg ntag, ntsia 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 tuaj mus rau ib tug ces tib ntag rau xwb ntag. Cov tub rog ntshai lauj, nyias khiav nyias deb zom zaws ntawm tus thawj hauv rog. Txav deb lauj, tsis txav mas ib pliag thawj tub rog thawj hauv rog yuav cia li muab peb tua tuag tas xwb. Thaum no tus thawj tub rog tig zoj los saib ua ciav nws cov tub rog khiav zom zaws lawm. Tus thawj tub rog thiaj li nthe nqho hais tias, Nej cov ntawm ko na, yuav khiav mus qhov twg cia li los ntawm no? Kuv tsuas yog tua nyuag dab Kuav Loos ntawd xwb na, nej yuav khiav ua dab tsi? Thaum no ua ciav tus thawj hauv rog saib zoj rau nram lub nkoj, thaum no mas Lwj Xeeb nws tab tom nqis zom zaws rau hauv lub nkoj tag nrho, ua rau lub qab nkoj ntas tuaj mus ces cov dej ntas zom zaws. Txawm yog hais tias ib tag hmo no dej yuav nrov vij vij vaj vaj los nws saib zoj ua ciav lub nkoj tog zog lawm, thiab saib kiag ua ciav lub nkoj txawm maj mam tav nqa thiab lem kiag taub hau rau pem hauv ntej ces lub nkoj txawm tib tshoom. Thaum nws tib tshoom ntawd mas yog thaum uas Lwj Xeeb tab tom thawb kiag lub nkoj ua rau lub nkoj mus kiag rau tom plawv ces Lwj Xeeb nce hlo rau saum lub qab nkoj ntawd. Txam Toom thiaj li hais tias, Nej tsis muaj khiav dab tsi, kav tsij los ntawm no tua hneev rau lub nkoj ntawd ntag, nyuag dab Kuav Loos nyob rau hauv lawm ntag. Mas vim yog lawv ntsia tsis pom Lwj Xeeb lawv hlo li, ces lawv thiaj li xav hais tias ntshe yuav muaj dab nyob rau hauv. Thaum no lub sawv daws thiaj li rub hlo hneev zom pes zaws. Lwj Xeeb thiaj li hais rau Lis Koob Thaij thiab Ntshiab Si nkawd hais tias, Nej kav tsij nquam mus ntag, tsis txhob tig tuaj saib tom qab no, kuv mam li tiv thaiv. Thaum no ces cov xub hneev uas lo hluav taws ya liab pes vog tig tuaj mus nrov vig vwg tig tuaj ntag. Lwj Xeeb hle hlo nws lub yias hlau coj los tsug thaiv nrov nreeb nreeb ua nws cov xub hneev ces nplees zom zaws rau ob sab. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li maj mam saib kiag tuaj rau nram qub qab, ua ciav pom tus xib fwb Kuav Loos sawv tib pob nyob rau tim ntug dej nrog rau cov tub rog. Ntsia ntsia tuaj mus rau Lwj Xeeb nkawd, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ua tsaug xib fwb. Nws hais kiag li no rau hauv siab tag nrho, ces nws hawm zog. Thaum no lub nkoj mus deb zuj zus deb zuj zus, cov xub hneev nrov plig ploov rau puag nram qub qab lawm xwb. Ho muaj ob peb tug xub hneev ntsia nrov nrib nrawj rau ntawm cov tab nkoj mas nplaim taws yeej cig liab pes vog xwb. Ces thaum mus deb zuj zus deb zuj zus lauj, Lwj Xeeb mam tig saib rau nram qub qab cas thaum no zoo yam li thawj hauv rog Txam Toom yuav vwm lawm los yog ua cas. Nws mas yeej muab cov tub rog tua ib tug rau ub rau no, cov tub rog ces khiav liab pes vog rau ub tom ub tom no, ho taws tsau cig ntsaj thuav khiav tsheej pab tsheej sob tsheej sob xwb. Ces zaum no kuj yog ib zaug uas muaj qhov xwm txheej txawv kawg nkaus tshwm sim rau Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij lawm, ua rau lawv cia li dim los mus yam yooj yim thiab xav tsis txog li hais tias yuav tshwm sim muaj tej teeb meem zoo li no thiab. Tiam sis txoj hauv kev pem hauv ntej tseem yuav phom sij tshaj li qhov ntawd, vim rau qhov hais tias nyob rau saum nplaim dej cua los hlob, tsuas yog muaj lawv peb sab tes los mus nquam lub nkoj xwb, thiaj li ua rau lub nkoj ntaus tsis yeej cov cua. Zoo qhov hais tias cov cua ntsawj nram pob tw tuaj ua rau lub nkoj maj mam mus deb zuj zus deb zuj zus rau puag tom plawv lawm. Thaum no lub tsaus ntuj lawm thiab, Lis Koob Thaij nrog rau Lwj Xeeb lawv nquas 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 nkoj los ntuj teb ntuj tag hmo, tsis paub hais tias xyov yog mus rau sab twg, lub nkoj ntws los mus rau qhov twg li lawm. Tsuas yog khiav kom dhau ntawm cov tub rog Suav liab no ua ntej tso xwb. Ces ua ciav thaum lub sij hawm uas Lis Koob Thaij nws tsim los, thaum no Lis Koob Thaij mas saib zoj ua ciav tij laug Lwj Xeeb thiab tus phauj Ntshiab Si nkawd khooj nkoos. Ntshiab Si khooj nyob rau pem hauv nkoj, ho Lwj Xeeb nws khooj nws nyob rau nram qab nkoj. Ces thaum ntawd ho tab tom Lwj Xeeb nws tsis deev los thiab, ua ciav dej tsaws npoo nrov vig vag ntawm tej ntug dej, cua ces hliv ntws xwb. Nyob rau ntawm tej ntug dej ua ciav tsis yog av tiam sis yog roob zeb roob tsua taw tsua xwb lauj. Zeb ces dub nciab xwb, ho dej ces nrov vig vag dawb pes vog raws tej ntug dej rau puag tom ub puag tom no lawm xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ntawm no yog qhov twg lawm? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tsis paub hais tias yog qhov twg lawm, tiam sis ntawm no yuav tsum tsis yog ntawm lub nroog Ceeb Tsheej lawm ntag, vim lub nroog Ceeb Tsheej raws tus ntug dej tsis muaj tej qhov chaw zoo li no. Yog li ntawd ces cia li nrhiav ntoo thiaj rov qab thawb lub nkoj rau tom plawv, peb mam li nquas nkoj mus rau sab puag tid. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tsis paub tseeb, yog hais tias peb cia li nquas mus ncaj ncaj xwb tsam ib pliag mus ntsib Suav liab, vim hais tias cov chaw uas muaj toj roob tsua zoo li no mas nws yog puag nram qab deg lawm, thiab nws yog nyob rau ciam teb ntawm Suav liab lawm xwb. Txhawm rau qhov kom paub tseeb, peb nce mus puag saum roob saib seb qhov no yog qhov twg tso. Yog nce mus txog saud yuav ntsia pom rau puag sab tid. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais ntxiv tias, koj nyob twj ywm nrog kuv phau nyob ntawm no na. Kuv yog tus paub Suav teb chaws ntawm no, kuv nce mus saib seb zoo li cas. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, cia kuv nrog koj mus thiab. Li cas los wb nce mus saud xwb, ib nyuag pliag wb rov qab los lawm. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, ua li ntawd. Ces nkawd txawm nqis plhuav saum lub nkoj los mus xam zoj rau txhua txhia qhov chaw ua ciav yeej tsis muaj ib qho twg uas yuav zoo nce li ntag. Phab no ces toj roob tsua ntseg ntsos no rau puag saud mus nkaus phab ntsa rau puag saum ub lawm xwb lauj. Thaum no nkawd thiaj li maj mam taug taug ntug dej mus rau tom ntej ua ciav muaj ib kis tsua dub nciab tsaus nyoos rau tod lawm. Thaum no Lis Koob Thaij txawm ntsia ntsia rau Lwj Xeeb, ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias mus. Nkawd thiaj li nkag lub kis tsua ntawd los rau tom ntej no ua ciav pom kaj lug puag saud los mus. Nkawd txawm xuas xuas tsub dej nrov plig plog mus txog ntua rau tom ntej, ua ciav nyob rau hauv no muaj taw ntaiv theem ntaiv zoo li zoo nce ntawd rau puag saud lawm lauj. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias ntawm no yuav tsum muaj neeg nyob thiab tseem nyob tshiab tshiab no tsis tau mus qhov twg li ntag. Tej taw ntaiv ntawm no zoo yam li nyuam qhuav tsim kho los tau tsis muaj pes tsawg xyoo no xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias yog li cia kuv ua ntej tiv thaiv, nyob tsam ces lam muaj Suav liab. Ces nkawd thiaj li nce mus txog ntua rau puag saum, nto plaws rau puag saum hauv tsua lauj, ntaus cua ntxiag hov tej toj roob nyom, ntaus cua ntxiag, paj hmab paj nroj ces cov laim sis ntws. Mas ntsia kiag rau puag tom tej nram tej no muaj cov nyuam pov txwv me zoo nkauj ntsuab pes vog rau ub rau no. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, ntawm no yog ib lub pov txwv loj xwb los sav. Tam sim no hnub nyuam qhuav tawm xwb, sab hnub tuaj yog sab no lawm. Yog lawm lauj, ntshe wb los yuam kev lawm. Nag hmo sab dhau lawm tso cua ntsawj xwb peb thiaj li ntws los raws dej los txog rau qhov chaw no. No yog puag nram qab deg lawm, mus rau puag nram ub nrad yuav muaj ib tug dej poob tsag. Lub pas dej no los mus xaus nkaus rau nrad los poob tsag nyob rau nrad. Tus dej no ntws vig tag nrho txiv huab tais Suav liab Lij Feev Toom lub nroog ces mam los rau puag nram pov txwv hiav txwv lawm. Tuag lauj, tam sim no peb lub nkoj los mus hla dhau qhov chaw uas cov nkoj ploj heev tshaj plaws lawm. Ces Lis Koob Thaij thiaj li sawv zog saum lub pob zeb siab zog thiab taw tes ntsia hais tias, sab tim no yog lub yeej rog uas peb nyuam qhuav muab hlawv Suav liab lub yeej rog ntag. Ho nyob rau puag pem plawv pem yog lub pov txwv uas yuav tuaj mus hla es tuaj mus so nyob rau tid lub caij thaum tav su kiag. Tig rov qab mus rau sab laug lawm puag pem ub pem thiaj li yog pem lub nroog Ceeb Tsheej ciam liaj ciam av. Ho nyob rau toom nruab nrab ntawm peb ceg no, sawv daws ntseeg hais tias muaj ib tug tsiaj phem nyob rau hauv plawv hauv, yuav tos muab cov nkoj uas tuaj hla ntawm peb ceg no. Tsis muaj lub nkoj twg uas tuaj hla peb ceg no es yuav dhau rau sab tod thiab sab tid li. Yeej tuaj ploj rau hauv plawv lub pas dej ntawd tag nrho li lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv tsis ntseeg hais tias muaj tus tsiaj ntawd ko. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, kuv los yeej tsis ntseeg thiab, tiam sis leej twg los yeej tuaj ploj rau hauv plawv hauv tag li lawm, yog peb yuav hla lub plawv ntawd yuav tsum tau ceev faj. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog li ntawd ces peb kuj lug xwb. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, lug los yeej tau, tiam sis mas lug deb heev, peb los tsis muaj zaub mov noj thiab, kuv xav hais tias ntshe peb yuav mus tsis dhau. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li xav zog ces nws thiaj li xav hais tias, twb hais tias tsis muaj leej twg tuaj hla dhau li, es ua ciav lub pov txwv no ho muaj teem ntaiv zoo ua luaj yam li muaj neeg nyob saum no. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua yog li ntawd leej twg tuaj nyob saum lub pov txwv no mas? Theej Ntaiv zoo npaum li koj hais no. Lis Koob Thaij thiaj li tig hlo ntsia rov qab rau puag nram qub qab uas lub pov txwv no mas tseem ua ib lub roob loj siab ntees tag nrho lawm. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, kuv xav mas lub pov txwv ntawm no yeej muaj tseg puag thaum ua dej tsis tau nyab tsis tau toov muaj lub pas dej no lawm, 15 lub xyoos dhau los ntawd lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, lub pas dej hiav txwv ntawm no nyuam qhuav tshwm sim tau 15 lub xyoos xwb los cas tsis txaus ntseeg li. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, yog muaj sij hawm kuv mam li tham qhia rau koj. Ces ua ciav tam sim ntawd Lwj Xeeb txawm pom ib lub kauj toog npab nyob rau hauv av ntawm ib tsob nyuam nroj. Lwj Xeeb thiaj li khaws nkaus lub kauj toog npab ntawd coj los saib, ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, lub kauj toog npab no yog Xyo Mim lub los sav? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, puas yog mas? Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv nco tau tseeb tseeb hais tias lub no yeej yog Nkauj Xyo Mim lub, vim hais tias cov kauj toog npab zoo li ntawm no tsuas yog xib fwb Paj Oos xwb thiaj li txawj ntaus. Xib fwb Paj Oos ntaus lub kauj toog npab ntawm no rau Nkauj Xyo Mim, vim Nkauj Xyo Mim yog nws tus thwj tim ib tug thiab, thiab nws ntaus lub no rau kuv. Thaum no thiaj li muab ob lub kauj toog npab coj los sib piv kiag saib zoj ua ciav zoo tib yam nkaus. Lwj Xeeb thiaj li hais tias yuav tsum yog Nkauj Xyo Mim tuaj ntawm no lawm. Saib rau txoj kev mas yeej fab hnyo tiam sis mas yeej muaj txoj kev nqis roob lawm ntawd ntab plaws rau puag tid ntxeev hlo rau puag tim puag nraum cov hav zoov lawm. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, wb mus saib saib yog muaj dab tsi nyob rau pem hauv ntej. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tiam sis mas tseem tshuav kuv tus phauj ntshiab si. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog li ces koj nyob twj ywm ntawm no na, kuv khiav khiav mus xauj tid seb puas muaj dab tsi tso. Lwj Xeeb thiaj li dhia dhia mus ploj qab ntais. Thaum no Lis Koob Thaij cav cav taub hau ces nws thiaj li hais tias, au yog, yuav ua cas los zaum no? Nws thiaj li lawv kiag Lwj Xeeb qab tuaj mus. Nkawd tuaj mus ploj kiag rau puag tim lub plawv zoov lawm lauj. Ua ciav lub roob zoov no yog lub roob zoov uas nyob puag saum ntav tsua, ces cov ntoo me me tiam sis twb cov ntoo tawv tawv thiab tua ntxhuab daws xwb, thiab muaj muaj pob zeb roob zeb roob tsua xwb, ces cov ntoo tuaj sib kha. Thaum no lub roob no ces txawm yog pab pawg tub sab neeg phem uas yog cov tub sab tiaj suab puam, lawv ntes cov neeg dawb huv uas tuaj mus hla lub pas dej ntawm no, tuaj mus hla dhau ntawm lub pov txwv no, ces lawv yeej muab ntes coj los ua lawv qhev tag, ntes coj los khawb nyiaj khawb kub thiab tsoo cov zeb ntsuab nyob rau saum no, coj mus hov mus txaug ua kauj toog npab, coj mus ua qe zeb, chob ua saw, thiab cov nyiaj cov kub los coj mus hlawv ua tej niag choj nyiaj choj kub. Mas nyiaj kub mas ntau kawg nkaus lauj nyob rau saum lub roob tsua no. Ces ntxhais huab tais thiab nrog rau Nkauj Xyo Mim thiab tus tub ntsuag sawv daws puav leej raug ntes nyob rau saum no tag nrho. Txawm hais tias Nkauj Xyo Mim yuav yog ib tug neeg muaj txuj los nws tsuas yog muaj txuj me ntsis xwb, tsis tuaj yeem txog qhov uas yuav tsoo tawm tau ntawm qhov no los mus. Thaum no mas ntxhais huab tais thiab Nkauj Xyo Mim nkawd ob leeg puav leej raug yuam ua qhev tib yam nkaus. Txawm yog ntxhais huab tais, txawm yog tias Nkauj Xyo Mim yuav xav pab ntxhais huab tais npaum li twg los cov tub rog, cov tub qhe uas yog pab pawg tub sab tiaj suab puam no lawv yeej kem hlo. Yog leej twg ib tug tseem pab ib tug thiab ces tus ntawd yuav raug txim hnyav, raug nplawm raug ntos. Thaum no ces ntxhais huab tais yuav tau pab nws tus kheej lawm xwb. Ob tug me ceb ceb muaj ho plaub hau ntxhov txoog, ib lub hlis twg mas lawv pub da dej ib lwm xwb. Ces tib co me zoo tib yam nkaus xwb lauj, koj los khwv neeg thov khawv, kuv los thooj nkaus li neeg thov khawv xwb thiab, tsis muaj ntxhais huab tais thiab tsis muaj ntxhais qhev lawm nyob rau saum no. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li paub txog tus txiaj ntsig ntawm kev ua neeg nyob hais tias lub sij hawm thaum tau pw kab ntsab, lub sij hawm thaum tau noj qab, yog yus muaj hmoo npaum li cas tiag. Ntxhais huab tais thiaj mam ntsia pom nws tej ntxhais qhev uas nws ib txhis txib, nws ib txhis cem taw tes nki rau ub rau no, zoo ib yam li tam sim no uas cov neeg phem tab tom cem thiab tsim txom ntxhais huab tais. Thaum no mas nyob li ntawm Nkauj Xyo Mim, nws hnov hais tias nws tus kheej mas txhaum loj kawg nkaus, vim rau qhov ua ntej uas tus tub ntsuag ntawd yuav coj Nkauj Xyo Mim tuaj rau ntawm no, nws twb yeej hais rau Nkauj Xyo Mim lawm hais tias no yog ib lub chaw kaw neeg uas zoo tsis txawv li hauv dab teb xwb ntag, mas nws yuav tsis kam rov qab tuaj poob rau lub qhov no ntxiv lawm. Los Nkauj Xyo Mim pes tsawg tsis tseev yuav thov kom nws pab xa Nkauj Xyo Mim tuaj txog rau ntawm no es Nkauj Xyo Mim yuav mus pab ntxhais huab tais xwb. Tiam sis txog rau thaum kawg kuj tsis dim, nkawd ob leeg raug ntes tag nrho. Ces thiaj li ua rau Nkauj Xyo Mim tu siab rau nws tus kheej thiab chim kawg nkaus hais tias ua ciav nws yuav tuaj ho tsis tuaj ib leeg xwb, tseem coj tus tub ntsuag no tuaj poob qhov ntuj nrog nws thiab. Ces Nkauj Xyo Mim thiaj li tau hais thov txim rau nws. Tiam sis tus tub ntsuag no kuj hais rau Nkauj Xyo Mim hais tias, tus muam Nkauj Xyo Mim, yeej tsis ua li cas li qhov uas kuv tau tuaj poob rau ntawm no. Kuv xav hais tias nws yeej zoo tsis txawv ib yam li peb nyob rau sab nraud xwb. Tsuas yog hais tias txoj kev khwv tau khwv zog, txoj kev txom nyem tau yoo tshab yoo nqhis muaj ntau zog xwb. Nyob rau ntawm no tsis muaj ib leej twg txawj dag, tsis muaj ib leej twg hais lus zais los li. Tus twg tsis muaj zog tus ntawd yuav tuag tshaib. Nws yuav mus dag tsis tau ib tug li coj los noj coj los haus, vim sawv daws tshaib nqhis tib yam nkaus. Lawv ua phem rau koj los lawv yeej ua tim ntsej tim muag, tsis zoo li nyob rau sab nraud uas luag tej hais lus zoo zoo rau koj los tsuas yog hais ntawm lub qhov ncauj xwb, hauv lub siab tuaj pom rhib koj ntsia tsis pom. Yog xav li no ces zoo yam li sab nraud thiab nyob saum lub pov txwv no kuj yeej zoo tsis sib txawv deb. Thaum nyob rau sab nraud kuv hais rau koj hais tias sab hauv no zoo tsis txawv li hauv dab teb, tiam sis thaum tuaj nyob rau sab hauv no lawm kuj ua rau kuv rov qab ras thiab nco txog lub sij hawm thaum ntawd uas kuv tseem yau yau, kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob rau hauv no, ua rau kuv thiaj li paub hais tias nkawd txoj kev hlub uas muaj rau kuv loj npaum li cas. Txawm yog lub sij hawm ntawd kuv nrog nkawd nyob rau hauv no xwb los kuv yeej tsis nco qab tshaib nqhis dab tsi. Tiam sis qhov tseeb tiag, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yoo txhawm zias rau kuv xwb. Txog hnub no kuv mam li paub. Kuv ib txwm xav hais tias niam thiab txiv nkawd tsis hlub kuv thiaj li tseg kuv nyob ua ntsuag. Tiam sis kuv tsis paub hais tias nkawd txhawm zias rau kuv yoo yoo txog qhov nkawd tuag. Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, peb tsum nrhiav kev tawm ntawm qhov chaw no mus. Tus tub ntsuag ntawd thiaj li hais tias, tsis muaj hnub peb yuav tawm tau ntawm qhov chaw no mus. Thaum hais li no, Nkauj Xyo Mim saib rau ntxhais huab tais maj mam nqes lub pob zeb loj loj los mus dhau ntawm Nkauj Xyo Mim hauv ntej. Ntxhais huab tais ces lub ntsej muag ntshau ntsho thiab tib tug me yuav yuav ceb ceb muag yeej tsis hais ib lo lus li lawm. Nkauj Xyo Mim thiaj li ib nyuag hu, hu lub suab yau tsawv hais tias, ntxhais huab tais, ntxhais huab tais, los ntxhais huab tais tsis teb li lawm. Thaum no Nkauj Xyo Mim saib zoj ntxhais huab tais maj mam mus rau tom qhov uas nqa cov pob zeb coj mus tso ua ib pawg cov pob zeb kub ntawd, ces ntxhais huab tais mus ploj zog rau tod. Nkauj Xyo Mim thiaj li maj mam nyas nqa lub pob zeb ceev nrooj mus txog ntua rau tod, tib chua kiag ntxhais huab tais sab tes thiab hais tias, ntxhais huab tais, ntxhais huab tais. Tus tub ntsuag los txog ntua ntawd, Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, zaum no ntxhais huab tais tsis nco qab lawm. Ntxhais huab tais thiaj li tib xyeeb Nkauj Xyo Mim sab tes fiav si thiab hais rau Nkauj Xyo Mim hais tias, nyob rau saum no tsis muaj ntxhais huab tais, tsis muaj ntxhais qhev, tsuas yog muaj tub qhe thiab tub sab xwb. Peb sawv daws yog tub qhe tag nrho, tsis muaj ntxhais huab tais, ho lawv yog tub sab. Yog li no txij no mus tsis txhob hu kuv ua ntxhais huab tais lawm, Nkauj Xyo Mim. Kuv thov txim yav tag dhau los kuv tau cem tau nthe tau txib koj rau ub rau no. Kuv paub hais tias nws nyuaj thiab sab koj npaum li cas uas koj yuav ua mloog kuv txhua txhua hnub. Tiam sis zaum no kuv nkag siab lawm txoj kev ua neeg nyob. Yav tag dhau los kuv noj seev noj so los tsis nco qab khuv xim, saib tej zaub mov nyiaj txiag tsis muaj nuj nqis. Tiam sis tam sim no kuv tsoo tag ib lub pob zeb loj tau ib nyuag nplaim kub luaj taub ntiv teg, nyuam qhuav tau ib thooj mov luaj nrig xwb. Kuv thiaj mam paub hais tias yam khoom twg yuav muaj ntau dhau lawm yam ntawd yuav tsis muaj nuj nqis. Yam twg yuav nrog yus nyob mus ib txhis yam ntawd yuav saib tsis tshua raug qhov muag. Tam sim no tau zaum tau so ib nyuag pliag xwb ces twb yog zoo hmoov kawg li lawm. Kuv tsis tu siab qhov tau tuaj nyob rau ntawm no rov qab qees. Kuv zoo siab hais tias nws ua rau kuv paub txog txoj kev ua neeg nyob ntau zuj zus xwb. Txij no tod hu kuv ua niam laus Paj Nyiag no. Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, ntxhais huab tais. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, hu kuv ua niam laus Paj Nyiag no na has. Niam laus Paj Nyiag, tsis txhob rau maj tag kev cia siab, peb yuav tsum tawm tau ntawm qhov chaw no mus xwb. Nyob rau ntawm no txawm tuaj tim ya los yeej tawm tsis tau mus. Es koj tseem yuav ntseeg hais tias peb yuav tawm tau ntawm qhov chaw no mus tau li cas? Thaum no Nkauj Xyo Mim thiaj li hais rau ntxhais huab tais hais tias, li cas los Lwj Xeeb yeej yuav tsis tso peb tseg nyob rau ntawm no. Lwj Xeeb yuav tsum tuaj nrhiav kom tau peb xwb li. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, tsuas yog Lwj Xeeb dim tau rov qab los xwb ces kuv xav hais tias ntshe twb yog hmoov kawg lawm. Suav liab yog ib haiv neeg uas phem heev. Lwj Xeeb thiaj li koob thaij nkawd mus rau tod lawm, tsis paub hais tias ciaj los tuag zoo li cas lawm. Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, koj hais dab tsi li ntawd ko? Lwj Xeeb yog ib tug neeg muaj peev xwm, nws hais li cas yuav tsum ua li ntawd. Ua ntej thaum uas Lwj Xeeb thiab neb yuav tawm hauv lub nroog tuaj mus, Lwj Xeeb twb tau cog lus rau koj tus tij laug tas lawm, hais tias li cas los nws yuav tsis pub koj poob rau txoj kev phom sij no ne. Thaum no ntxhais huab tais Paj Nyiag thiaj li hais tias, tsis pub kuv poob rau txoj kev phom sij no los? Es ua li yog li ntawd no yog dab tsi? Nkauj Xyo Mim, kuv zoo siab thiab ua tsaug rau koj txoj kev xav zoo, tiam sis nyob li ntawm kuv, kuv tsis cia siab ntxiv lawm. Peb cia kawg tuag tas nyob rau ntawm no xwb. Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Ntxhais huab tais Paj Nyiag, kuv xav tsis txog tias koj yog tus neeg uas qhov qeb li ntawm ko. Koj lub zog tseem muaj, tiam sis koj txoj kev ntseeg twb tag lawm. Ua tib neeg nyob yog tsis muaj txoj kev ntseeg lawm ces yeej yuav tsis muaj ib yam dab tsi yuav tshwm sim tau nyob rau hauv tus neeg ntawd lub neej li. Txawm yog lub zog yuav tag, tshuav txoj sia lawm los txhob pub txoj kev ntseeg ploj mus. Ces thaum no lauj, nyob li ntawm Ntshiab Si ua ciav nws hnov los, nws xam rau qhov twg los cas tsis pom Lwj Xeeb thiaj li Koob Thaij nkawd lawm, tsuas yog hnov lub nkoj yoj mus yoj los saum nplaim dej thaum uas cov dej foos vim vag nyob rau ntawm ntug dej xwb. Thaum no Ntshiab Si thiaj li maj mam sawv, nws thiaj li mam nqis saum lub nkoj los mus, ces nws maj mam taug kev ntsia ntsia xam xam los mus raws tej taw tsua. Ua ciav tam sim ntawd txawm muaj kiag ob tug neeg phem nthe nqho hais tias, Koj na tsis yoos khiav, cia li nres nram koj. Nkauj Xyo Mim saib zog ua ciav ob tug neeg phem, tsis paub hais tias neeg phem los neeg zoo, tiam sis ib leeg rab ntaj thiab ib leeg rab hneev khuam ntawm xub pwg xwb ntag. Khiav tso sas ntws pem tuaj lauj, pav khi hlua taub hau liab ploog, ho tso plaub hau ntxhov nphoov los rau nram xub pwg. Ntxhais huab tais Ntshiab Si saib zog, nws paub kiag hais tias cov no yog cov tub sab tiaj suab puam los sav, vim hais tias nws txiv nws tsev neeg ib txwm txov cov tub sab tiaj suab puam no los tau ntev niaj ntau xyoo nyob rau lub nroog Ceeb Tsheej no tsis txawj tag tsis txawj kawg. Ces pom dheev xwb ntxhais huab tais Ntshiab Si yeej paub kiag lawm. Thaum no ces Ntshiab Si thiaj li tig hlo khiav lauj. Tom qab thaum lub sij hawm uas Lwm Xeeb thiab Lis Koob Thaij nrog rau tus phauj Ntshiab Si lawv tau los lub nkoj tau raug dej tshoob dej ntaus los mus khuam rau ib lub pov txwv. Thaum uas Lwm Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd nce mus txog rau saum lub hauv roob pov txwv ntawd lawm, nkawd mam li paub hais tias qhov tseeb tiag ntawm no twb tsis tau yog ntug dej nyob rau sab twg, sab hnub poob los yog sab hnub tuaj hlo li, tiam sis nws yog ib lub pov txwv uas nyob dhau rau ntawm peb ceg dej uas cov nkoj tuaj ploj heev tshaj plaws rau nram qab lawm. Vim thaum nce mus txog rau saum lub hauv roob ntawm lub pov txwv no lawm, Lis Koob Thaij thiaj li paub zoo lawm hais tias ciam teb no yog li cas rau li cas tiag. Thaum no nkawd thiaj li mam nrhiav txoj kev hais tias yuav ua li cas thiaj li yuav rov qab los mus tsev tau. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd ho ua rau Lwm Xeeb nws tig mus ntsia pom ib lub kauj toog npab khuam nyob rau ntawm ib tsob nyuam nroj xwb. Thaum Lwm Xeeb muab lub kauj toog npab ntawd khaws coj los saib, nws thiaj li paub hais tias lub kauj toog npab ntawd ces txawm yog Nkauj Xyo Mim lub ntag. Vim rau qhov hais tias lub kauj toog npab ntawd los Lwm Xeeb yeej muaj ib lub thiab. Nws yog xib fwb Paj Oom muab rau Lwm Xeeb ua ntej thaum Lwm Xeeb yuav tawm tuaj. Ho xib fwb Paj Oom kuj ntaus tau ib lub rau Nkauj Xyo Mim thiab, vim rau qhov hais tias yog hais tias leej twg yog xib fwb Paj Oom cov thwj tim, xib fwb Paj Oom yuav muab ib qho khoom plig rau tsom kwm thiab tiv thaiv nws no, ces ntawd yog ob lub kauj toog npab no xwb ntag. Thaum paub hais tias yog Nkauj Xyo Mim lub lawm thiaj li ua rau Lwm Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd siab tsis tswm. Nkawd thiaj li taug txoj kev nphob nphob ntawd rov qab tuaj mus seb yog txoj kev no yog mus qhov twg. Thaum nkawd taug qab tuaj mus lawm, lub sij hawm no nkawd tus phauj Ntshiab Si thiaj li hnov los, tiam sis tab tom uas cov tub rog neeg phem, cov tub rog tub sab ntawd taug ntug dej tuaj mus ntsuas xyuas saib, seb puas muaj leej twg dhau kev los mus khuam rau ntawm lub pov txwv no, los mus ntsib tus phauj Ntshiab Si. Thaum tus phauj Ntshiab Si pom hais tias yog cov tub sab tiaj suab puam, ces thiaj li ua rau tus phauj Ntshiab Si nws ntshai thiab tau khiav. Vim hais tias nyob nyob sawv los cas cia li tsis pom ob tug me nyuam tag lawm xwb. Ho kom ntshai cov tub sab no, nws kuj yeej tsis tau ntshai npaum li cas thiab. Tig rov qab mus rau ntawm Zeej Yim thiab Lwj Xeeb nkawd. Thaum no nkawd tuaj ploj ntais rau tom cov hav zoov, cov lub roob zoov no yeej tsis muaj xyoob li, tsuas yog muaj cov ntoo nplooj hlis uas tawv tawv thiab tuaj ntxhuab taws, yeej tsis loj tsis siab li ntag cov ntoo no. Yog ib co ntoo txwj ntoo laus, tiam sis tsuas yog txij nkaus li ruv tsev ntawd xwb, tsob twg siab ces tsuas txij li ntawd, ho loj kawg nkaus ces luaj ncej puab xwb mas yeej tuaj ntxhuab taws tsob me ntoo ces caws zoo nkauj xwb ntag. Ua ciav Lwj Xeeb nkawd nyas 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 los txog ntua tom ntej mam li saib kiag rau saum lub pob zeb siab siab no ua ciav pom ib tug chij liab txuam rau tog tw daj daj, ntaus cua ntxiag nplawm nrov plig plawg nyob rau saum ib lub pob zeb. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li cheem zoj Lwj Xeeb, nws txawm taw tes kiag rau saum tus chij thiab hais rau Lwj Xeeb hais tias, Tij laug, ntawm no yog cov tub sab tiaj suab puam li tus chij los sav? Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tub sab tiaj suab puam, nws ho yog pab pawg twg thiab? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Cov tub sab tiaj suab puam no thaum ntej tsuas yog hais tias yog ib co niam txiv pej xeem dog dig xwb, tiam sis lawv tsis txaus siab rau tsoom fwv txoj kev cai, lawv thiaj li sawv los tawm tsam. Thaum no ces lawv pib khiav nkaum rau hav zoov thiab tawm los tua cov neeg muaj txiag nplua nuj, cov nom cov tswv thiab cov thawj txiv tsav xwm loj uas ua hauj lwm rau tsoom fwv, pib tua cov neeg muaj nyiaj coj mus faib rau cov neeg txom nyem. Lawv xav hais tias lawv ua yog tiam sis lawv tab tom ua txhaum cai. Tus thawj tub sab tiaj suab puam nws muaj neeg coob zuj zus coob zuj zus los ntawm cov neeg thov khawv thiab cov neeg txom nyem uas ntseeg hais tias nws thiaj li yog tus cawm seej thiab yog tus zoo tiag, ces cia li sawv ua tub sab raws nws qab. Thaum ntej tsuas yog tua cov neeg muaj nyiaj los pub rau cov txom nyem xwb, tiam sis ua mus ua tuaj ces tua ib lub zos dhau lub zos, txeeb niam txiv laj mej pej xeem tag nrho sawv daws li nyiaj txiag, tsis quav ntsej thiab tsis ntshai tsis rhiab txog hauv txoj cai ntawm tsoom fwv hlo li. Txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li tau tso cai rau txhua tus huab tais raws tua pab pawg tub sab tiaj suab puam no. Txog thaum kawg thiaj li seem cov uas khiav los nkaum rau hauv lub nroog ceeb tsheej ntawm no, ces tus txiv huab tais nyob rau hauv no thiaj li muab nws raws tua, muab pab pawg tub sab tiaj suab puam no raws tua khiav los mus rau sab ciam teb Suav lawm. Xav hais tias ntshe los mus tuag tas rau pem Kis Tsua pem lawm no. Xav tsis txog hais tias 15 lub xyoo dhau los ntawd sawv muaj lub pas dej nyob rau ntawm no, cov tub sab tiaj suab puam yuav los nkaum nyob rau ntawm no. Mas Lis Koob Thaij kuj yeej tsis qhia hais tias tus huab tais uas raws tua cov tub sab tiaj suab puam no ces txawm yog nws txiv uas yog txiv huab tais Zeej Yim xwb ntag. Nws kuj tsuas yog hais tias tus txiv huab tais nyob rau lub nroog ceeb tsheej no xwb thiab, vim rau qhov hais tias Lis Koob Thaij kuj tseem tuav txoj cai pem lub nroog Vaj Hmoob uas tsis pub qhia txog koj tus huab tais thiab kuv tus huab tais. Thaum Lis Koob Thaij piav li no ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, es tag nrho tej ntawm ko nws ho cuam tshuam nrog ntxhais huab tais Paj Nyiag thiab Nkauj Xyo Mim nkawd qhov twg, vim rau qhov hais tias tam sim no nkawd nyob rau hauv no lawm. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tiam sis tij laug Lwj Xeeb, wb twb tsis tau paub hais tias ntxhais huab tais puas yuav nyob hauv no los tsis nyob no ne. Lub kauj toog npab ntawm ko tsuas yog Nkauj Xyo Mim lub xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv txib kom Nkauj Xyo Mim zov ntxhais huab tais tsis txhob nrug qhov twg. Yog ntxhais huab tais nyob qhov twg, yog Nkauj Xyo Mim nyob qhov twg, tej zaum ntxhais huab tais kuj yuav nyob rau qhov ntawd thiab. Tij laug, kuv ntsia koj mas ntxim li koj yuav txhawj xeeb txog ntxhais huab tais tshaj plaws li. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Lis Koob Thaij, koj yeej paub zoo hais tias kuv yog ib tug tub rog, lub luag hauj lwm yog tiv thaiv ntxhais huab tais xwb. Tsis txhob rawm maj tham dab tsi ntau, wb sim nkag mus rau hauv saib muaj dab tsi. Ces nkawd thiaj li maj mam nyas los pem toj zog no, ua ciav pom ib tug tub rog lossis ib tug tub sab tiaj suab puam ntag, ntoo ib thi hauv phuam liab. Cov phuam liab ntawd mas nram ntsis tw yog tog tw daj, tuav rawv tib rab hneev ntawm tes mas yeej npaj yuav rub tus xub hneev yuav tua tas li xwb ntag. Ncig yeev los tshwm plaws rau saum ib kis zeb, ho nyob kiag rau nram hav muaj ib tug ncig yuj yeev nrad thiab ntag. Thaum pom dheev li no tshwm plaws, Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd mam li tig nco kiag hais tias ua ciav nkawd yuav tsis nco qab ceev faj li lauj. Thaum tshwm plaws ces yeej tsis muaj dab tsi ntis nkawd li ntag. Lis Koob Thaij thiab Lwj Xeeb nkawd ob leeg thiaj li sib faib hlo, npuab hlo rau ob phab pob zeb, nyias nram nyias tus kheej zoo zoo. Thaum no ces tsuj kiag, Lis Koob Thaij tsuj kiag ib tug khaub nrov khij khuaj. Ob tug tub qhe tub sab tiaj suab puam ntawd thiaj li teg ntsia ntsia tuaj mus rau nram kis zeb uas Lwj Xeeb nkawd nyuam qhuav nraim kiag nrad. Ob tug thiaj li hais tias, koj na, sim mus saib seb dab tsi. Ib tug thiaj li hais tias, koj mus, los ib tug hais tias, koj cia li mus. Thaum no ces tus me zog thiaj li ua tsis tau tes, nws thiaj li nyooj lawm thiab nqis plhuav pem no tuaj. Tuaj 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 txog ntua ntawd saib saib rau ntawm qhov chaw uas tav Lis Koob Thaij nkawd tsuj tsuj ntawd, tus nyob saud hu hu tuaj hais tias puas muaj dab tsi, los tus nyob hauv no ntsia ntsia hauv av xwb yeej tsis teb li. Ces nws nyob saud ntsia ntsia tuaj kuj tsis muaj dab tsi thiab. Nws txawm thau hlo ib tug yeeb nkab coj los npuav kiag ntawm qhov ncauj thiab muab kiag ib qho hmoov yeeb pleev kiag rau saud ces txawm ntaus ntais nrov rhe rau. Nqus kiag nws tus yeeb nkab ua ciav nws tig los saib rau hauv kis zeb hauv txawm sis tsis pom nws tus npawg tus phooj ywg nyob rau hauv lawm. Thaum lub sij hawm nws ntaus ntais nrov rhe ntawd ces Lwj Xeeb twb tawm plaws los lauj zog nws tus npawg uas nyob rau hauv lub caj dab nraim kiag rau tom kis zeb thiab. Rho pog lub tsib teb tswm nrov nphooj tuaj mus rau ntawm nws pob qa, ua rau nws pob qa tawg dam kiag nrov khooj tam sim. Nws cia li plhws pliaj ntu ho caj dab nrom piav maj mam zuav zog zaum kiag rau tom kis zeb lawm thiab. Lis Koob Thaij ces ntsia ntsia xwb. Thaum no tus nyob rau saud xam xam tsis pom, xav zoj hais tias ab nyuag no nyuam qhuav sawv sawv ntawd xwb txawm sis ploj rau twg ne, ntshe tsis yog mus plob sab tso zis los pob. Tseem xav li no xwb ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias ib nyuag pliag saum no xwb nws yuav paub. Thaum no nws yuav qw yuav muaj coob tshaj no tuaj, yuav tsum muab tus saud ntsaij ua ntej thiab. Ces Lwj Xeeb thiaj li hla hlo sab tom no los mus rau sab tom Lis Koob Thaij, yav ntxiag tom no los mus ntsiag to xwb ntag npaum nkaus li miv khiav xwb. Thaum no tus nyob rau saud tig kiag tuaj mus pom dub muag zoog xwb, nws thiaj li teb khoov kiag xauj zog thiab nthe qhov hais tias, puas yog koj? Nkas Yuav, puas yog koj? Los ua ciav tsis hnov teb li. Nws thiaj li xam zoj pem xam zoj nrad cas tsis muaj neeg li thiab. Ces nws txawm rub hlo nws rab hneev ntag maj mam nyas saum no nqis los mus. Tiam sis nws nqis kiag los rau theem zeb nram hav no xwb yeej tsis kam nqis saum no los mus li thiab ntag. Teb tuav kiag tus xub hneev tuaj mus nrov nib nrawb rau ntawm pob zeb tawm txim liab pes vog, rov qab lauj zog ib tug xub, ua ciav hnov ntaus cua ntxiag pem ib sab pob ntseg tuaj mus. Nws mam li tig hlo los mus saib no Lwj Xeeb twb sawv tib pob ntawm nws ib sab. Tos nco ces Lwj Xeeb twb rho nws lub yias hlau tswm pem no tuaj mus nrov nthoo rau ntawm nws qe ntsej ua rau nws taub hau nplawm si, zuav zog saud nrov kloog los mus dhos daws rau hauv ib kis zeb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li nyob kiag saum no ntsia tuaj mus rau puag nram ib lub zeeg zawj, ua ciav tej neeg mas pawg pes lug xwb lauj. Tiam sis nyob pem no ntsia ces deb deb rau puag nrad yeej tsis paub hais tias leej twg yog leej twg li lawm ntag. Tsuas yog pom hais tias ncho pa auv niab hov hnov cov rauj thiab cov tuam tshij txaug pob zeb nrov nrib nrib nreeb nreeb hov, hnov tej suab quaj suab ntsaj. Nyob deb deb pem no ntsia tuaj mus ces tsuas yog pom hais tias muaj ib co ces tas npam zog txaug pob zeb, ho ib co ces tas npam zog nplawm nram nraub qaum tuaj mus xwb. Ntsia kiag tav nqa raws roob ntawd rau puag tod nram hav zog ua ciav muaj ob peb lub tsev ntaub dawb pes vog, thiab muaj ib lub tsev lawj thaj tsam li ntawm peb tshooj ntawd puav leej yog siv ntoo thiab siv nruab los mus ua xwb. Lwj Xeeb thiaj li ib nyuag xuav kauv rau Lis Koob Thaij kom nce los. Thaum no Lis Koob Thaij ncav zog xauj ua ciav yog Lis Koob Thaij tus tij laug Lwj Xeeb ntag. Ces nws thiaj li nce tsuag tsuag hauv no los tshwm plaws rau saum lub pob zeb no. Thaum Lis Koob Thaij pom kiag tej uas Lwj Xeeb pom ntawd ces thiaj rau Lis Koob Thaij, thaum no ces thiaj li rau Lis Koob Thaij poob siab nthav. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, ntawm no yog ib qho chaw kaw neeg yuam ua qhev los sav. Cas txiv huab tais thiab tsoom fwv tsis muaj leej twg paub hais tias muaj qhov chaw ntawm no nyob hlo li. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, vim li cas thiaj li hais li ntawd ko? Koj nyob rau hauv lub nroog no los? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, es yog hais tias txiv huab tais thiab tsoom fwv lawv paub hais tias muaj qhov chaw ntawm no, koj xav hais tias puas yuav cia kom tshwm sim muaj kev quab yuam siv dag zog li ntawm no? Nyob rau ntawm qhov chaw no, cov neeg qhev uas raug yuam ua qhev nyob rau ntawm no ces ntshe yuav tsis txawv li nyob hauv dab teb. Ho cov tub sab uas nyob rau ntawm no ces ntshe yuav yog lawv lub ntuj ceeb tsheej lawm xwb ntag. Wb yuav tsum pab kom tau cov neeg ntawm no. Thaum no ces Lwj Xeeb thiaj li poob siab nthav tig los ntsia rau Lis Koob Thaij thiab hais rau Lis Koob Thaij hais tias, tsis tau, kwv Lis Koob Thaij, txawm li cas los kuv thov qhuas rau koj lub siab zoo thiab lub siab dawb, muaj lub siab dav fo pab txhua leej txhua tus, tiam sis mas yuav tsum nco qab ntsoov koj lub luag hauj lwm. Koj tsuas yog tiv thaiv phauj ntseb si mus kom rov qab txog rau txiv huab tais Vaj Hmoob xwb, ho kuv lub luag hauj lwm yog tiv thaiv ntxhais huab tais xwb. Tiam sis txawm li cas los koj lub luag hauj lwm yeej tseem ceeb tshaj kuv lub lawm kaum npaug. Yog hais tias txog thaum kawg tsis muaj txoj hau kev xaiv, Wb ob tug no ib tug yuav ua li cas, yuav tsum yog kuv xwb. Koj yuav tsum coj kom tau phauj Ntsiab Si rov qab mus cob rau txiv huab tais vaj Hmoob tes. Cov neeg ntawm no coob npaum li no, cov tub sab coob npaum li no, nyob rau ntawm lub pov txwv no wb twb tsis muaj ib lub nkoj li. Txawm yog wb muab cov tub sab tua tuag tas los wb yuav cas coj tau cov neeg no mus? Qhov zoo tshaj wb rov qab mus kom txog chaw mas ceeb toom tej teeb meem no rau txiv huab tais vaj Hmoob xwb. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, txiv huab tais saib tej teeb meem no tsis kuaj qhov muag, txawm ceeb toom los xyov txiv huab tais puas yuav nqis tes los pab. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog coj tau phauj Ntshiab Si rov qab mus, ntseeg tau hais tias koj yuav tsum tau txais txiaj ntsig loj thiab yam zoo nkauj los ntawm txiv huab tais, koj mam li thov los ua kev pab rau cov neeg ntawm no xwb. Tam sim no los pab kuv nrhiav lub tswv yim seb wb yuav cas thiaj li mus nrhiav tau ntxhais huab tais Paj Nyiag thiab Nkauj Xyo Mim nkawd. Ces thaum no lauj, Lis Koob Thaij thiaj li xav zog, Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, cov tub sab tej suab puam no nyob saum no ntsia mus xwb twb tseem pom hais tias coob npaum li no, lawv yeej tsis nco qab hais tias leej twg yog leej twg. Txog txij lawv yuav paub, wb yuav tsum nrhiav kom tau Nkauj Xyo Mim thiab ntxhais huab tais Paj Nyiag nkawd ua ntej. Thaum no ces Lis Koob Thaij thiaj li nqis plhuav saum lub pob zeb no rov qab los mus rau hauv kis zeb, los mus daws tsuag tsuag ob tug tub sab tiaj suab puam nkawd ob daig ntaub khi taub hau thiab nkawd ob rab hneev nrog rau cov xub hneev. Ces Lwj Xeeb nkawd thiaj li nqis plhuav pem no los mus ntag. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, ntshe lawv yuav paub xwb lauj. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, ua ib yam li kuv ces lawv tsis paub lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yuav ua li cas, wb zoo tib yam nkaus xwb, txhob mus quav ntsej lawv kiag xwb, yus ntsia yus ib qho thiab txhob tshee tshee xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv niam tau tshee los cas? Nkawd nqis zog los txog ntua rau nram no, muaj ib tug tub sab tiaj suab puam txawm los dhau kiag ntawm nkawd hauv ntej, nws txawm ntsia ntsia rau Lwj Xeeb nkawd. Thaum no Lwj Xeeb plwm pliaj ntu ntsia puag saum tej qaum ntuj lawm xwb ntag, ho mus kev yeej tsis ntsia kev li lawm, nws kuj ntsia ntsia dhau lawm xwb thiab. Mas thaum no Lwj Xeeb yeej muab nws lub yias hlau hle cia zais rau puag pem kis zeb lawm, nkawd mam li los mus. Ua ciav los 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 txog rau nram hav no los dhau muaj ob peb tug, ces cas muaj ib tug txawm cheem zoj rau Lis Koob Thaij thiab hais tias, neb ob tug ntawm ko yog leej twg, cas kuv tsis tau pom dua neb li? Thaum no mas Lis Koob Thaij tig li los nrog tus tub sab ntawd tham, tiam sis nyob li ntawm Lwj Xeeb ces nws yeej feej dab tom tej yeej tsis tig xub ntiag los li ntag. Lis Koob Thaij thiaj li nthe nqho hais tias, koj tus ntawm ko na, nyob rau qib qe thiab, yog cov tub qhe puag tom twg lawm xwb koj yuav cas pom kuv? Kuv nyob qib loj tshaj nej lawm. Tseem muaj cuab kav los cheem kuv thiab tseem tsis rau siab ua hauj lwm, kav tsij rau siab ntso le koj li qav num los pob. Thaum no ces tus tub qhe ntawd ntsia ntsia rau Lwj Xeeb, ntsia ntsia rau Lis Koob Thaij, nws txawm nyo hau thiab hais tias ua li ntawd. Lis Koob Thaij nkawd thiaj li xam ntuj ntuv mus dhau rau nram hav lawm. Thaum no lauj, pib mus txog rau ntawm cov neeg ev pob zeb thiab kwv pob zeb tsoo pob zeb lawm lauj. Ua ciav tam sim ntawd Lis Koob Thaij nkawd txawm hnov ib tug tub qhe nthe nqho hais tias, koj tus ntawm ko na, hnub no koj raug so lawm, koj muaj hmoo kawg uas thawj coj xaiv raug koj, cia li los lawm ntawm no. Ces ntsiab ntho rau ntawm ib tug ntxhais hluas nkauj sab xwb pwg. Thaum no ces nws ua vaj ua viag lawm xwb. Lwj Xeeb thiaj li xauj zog, khoov kiag xauj zog tuaj mus rau nws ntsej muag saib, rau cab los mus tib tug ceb muag zees. Thaum no ces Lwj Xeeb thiaj li lawv qab kiag mus. Lis Koob Thaij tseem xam xam rau ub rau no xwb, nws saib ua ciav Lwj Xeeb twb ploj lawm. Ces Lis Koob Thaij mam li saib no Lwj Xeeb twb nrawm nroos nrawm nroos lawv tus ntxhais hluas nkauj uas raug cab los mus ntawd qab los mus lawm ntag. Los mus txog ntua rau pem lub tsev lawj uas ua peb tshooj lub tsev lawj, lub tsev lawj nruab pem. Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li lawv ntxiag qab mus ntawd lauj. Lis Koob Thaij tab tom lawv qab caum los no, ua ciav tam sim ntawd txawm hnov ib lub suab hu Lis Koob Thaij hais tias, Lwj Xeeb, Lwj Xeeb, txog thaum kawg koj kuj tuaj lawm tiag. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li tig los mus saib ua ciav txawm muab ntsia zoo zoo no, ua cas yog Nkauj Xyo Mim. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Nkauj Xyo Mim, yog koj los? Lis Koob Thaij txawm khoov ntshis mus ze zog, thaum no Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Lwj Xeeb, ceev faj, tsam lawv paub qhov tseeb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li tig kiag mus ntsia ntsia rau, thaum no Lis Koob Thaij txawm tig kiag mus ntsia ntsia rau ib tug tub qhe nyob ze tsawv ntawd. Nws tig tuaj ntsia ntsia rau Lwj Xeeb, ua ciav Lwj Xeeb twb yog ib tug tub qhe ntawm cov tub sab tiaj suab puam, ua ciav nws tseem khoov mus nrog cov niag neeg txim tham thiab. Ces Lis Koob Thaij thiaj li ua txuj nthe nqho hais tias, Neb ob tug ntawd ko kav tsij rau siab ntso ua hauj lwm, tsam ces ib pliag kuv xuas txoj hlua ntawm no nplawm neb. Ces Nkauj Xyo Mim thiaj li rov qab mus khaws nkaus nws lub pob zeb. Thaum no Nkauj Xyo Mim sawv tsees thiab nqa nws lub pob zeb thiaj li qi ib sab qhov muag thiab ib nyuag co taub hau rau Lis Koob Thaij. Ces Lis Koob Thaij nws thiaj li maj mam zam zam rau tom ntej thiab maj mam soj seb Nkauj Xyo Mim taug mus rau qhov twg lawm. Ces nws thiaj li taug qab mus rau tom ib kis tsua. Thaum mus txog rau tod ua ciav nyob rau tom no yog qhov chaw uas lawv coj cov pob zeb coj los pov tsheej pawg, ntawd yog cov pob zeb seem uas tsis muaj dab tsi lawm xwb. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li dhia dhia mus txog ntua rau ntawm Nkauj Xyo Mim thiab hais tias, Nkauj Xyo Mim, ua ciav neb ho tuaj nyob tau ntawm no? Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Peb raug ntes los xwb. Lwj Xeeb, koj yuav tsum tau mus pab ntxhais huab tais, tam sim no lawv tab tom muab ntxhais huab tais cab mus rau hauv tsev lawm. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Kuv yog Lis Koob Thaij xwb, tij laug Lwj Xeeb. Tus laus, tij laug Lwj Xeeb rov qab mus lawm. Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Tsuag tsuag, yog li ntawd koj kav tsij lawv qab mus, kuv nyob ntawm no xwb. Neb tsis txhob rov maj ua dab tsi, kav tsij nrhiav kom tau lub zoo tswv yim tso mam li rov qab tuaj pab wb. Thaum no lub Lis Koob Thaij thiaj li tig hlo raws Lwj Xeeb qab, tiam sis nyob ntawm Lwj Xeeb nws twb nce hlo mus txog ntua saum lub tsev, npuab kiag ntawm ib sab qhov rooj tig kiag los ntsia rau sab hauv no. Cov tub qhe nyob rau sab hauv no tsis nco qab muaj leej twg quav ntsej ntsia rau saum no thiab. Lwj Xeeb thiaj li nkag plho mus rau sab hauv, npuab kiag rau tim phab ntsa, ntsia kiag ob tug tub qhe coj kiag ntxhais huab tais Paj Nyiag coj mus cob kiag rau lawv tus thawj coj ntawm pab pawg neeg phem no, thiab hais tias, Yawg hlob, wb coj tau tus ntxhais koj hais los lawm. Nws thiaj li tuav nkaus rau ntxhais huab tais Paj Nyiag qab pob ntseg thiab hais tias, Zoo li cas xwb, mus ua qhev tsoo pob zeb tau peb lub hlis tas no txaus koj lub siab lawm los pob? Nws txawm luag nrov nrov thiab hais tias, Zaum no cia kuv mam li coj koj los pw saum txaj zoo, los noj mov qab thiab ua kuv me poj niam. Yawg hlob, koj puas yuav kom wb coj nws mus da dej tso? Tus thawj coj thiaj li hais tias, Tus ntawm no kuv mam li coj mus. Nws ntsiab ntho ntawm ntxhais huab tais ob sab xub pwg, ces ntxhais huab tais tib thawb nws ua nws nkaug nroos thiab, ua rau tus thawj neeg phem ntawd sawv tsees los, nws plhws zog nws cov hwj txwv thiab txawm luag ntxhi thiab hais tias, Yaiv, tseem muaj zog kawg thiab lam, yuag npaum li no lawm. Li no ntag tab tom yog hom kuv nyiam nyiam. Hais li no thiab luag ntxhi, ces txawm ntsiab ntho rau ntawm ntxhais huab tais ob sab tes thiab cab hlo nws mus rau tom chav da dej. Mus txog ntua tom qhov rooj, tab tom yuav luag kaw lub qhov rooj ces txawm hais rau ob tug tub qhe hais tias, Neb na, cia li tawm mus. Thaum no mas Lwj Xeeb los npuab los nkaus rau ntawm sab qhov rooj uas kaw nyob rau sab hauv lawm, nws los nkaum nyob rau ntawm qab qhov rooj. Ces thaum ob tug tub qhe tawm mus txog ntua rau ntawm qhov rooj, nkawd thiaj li rub zog lub qhov rooj kaw nkaus rau Lwj Xeeb nyob tib pob ntawd xwb. Saib zog rau tim lub qhov rooj uas yuav nkag rau tom chav da dej, mas nyob rau sab tom chav da dej ntawm tus thawj coj ntawm pab pawg neeg phem no, cov tub qhe yeej txuas tau ib tug ciav dej zoo zoo puag saum hauv tsua los mus lawm, ntws kiag los mus rau hauv chav da dej no ntag. Thaum no txawm hnov ntxhais huab tais qw nrov nrov sab tom chav da dej tuaj, Lwj Xeeb mob siab ceev ceev. Nws dhia ceev ceev tom no mus txog ntua tod, ces Lwj Xeeb txawm khob qhov rooj tag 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 tam sim ntawd. Tus thawj coj nyob rau sab hauv thiaj li nthe nqho hais tias, Lub sij hawm no kuv tsis tau khoom, muaj hauj lwm dab tsi tso rau ib pliag tso. Lwj Xeeb rov qab khob nrov tag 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 tam sim ntawd tseem khob ceev tshaj qub thiab. Ces thiaj li ua rau tus thawj coj ntawd nws npau taws vog, nws thiaj li qhib plho lub qhov rooj. Thaum no mas nws yeej hle khaub ncaws, tshuav kiag tib txoj phua khaub hlab luv luv, khab khab seeb khuam ntawm duav lawm xwb. Thaum nws qhib plho, Lwj Xeeb saib kiag ntxhais huab tais, ces zaum tib pob tim ces kaum ntawm lub phawv dej, nws lub tsho tab tom raug hle los ti nram xub pwg xwb, ho nws ces pom rawv ntawm xub ntiag. Tus thawj coj neeg phem qhib plho saib ua ciav yog ib tug tub qhe txawv txawv, nws thiaj li hais tias, Koj tus ntawm ko na, tsis paub hais tias kuv tseem tab tom muaj hauj lwm tseem ceeb no los cas, tseem nkag los ua dab tsi thiab? Thaum no mas Lwj Xeeb ntawm nws sab tes twb dam tau ib lub hau hneev coj los tua ruaj ruaj rau ntawd lawm. Lwj Xeeb thiaj li tib nkaug tuaj mus nrov plhus rau ntawm nws ntsis tav. Thaum no mas tus thawj neeg phem no tib tug npag npag hauv rog rog, plab ces dai vias xwb ntag. Nws thiaj li rho hlo tau tus xub hneev ntawd ntshav ces txias txev los roj li xwb thiab ntag. Nws ntsia ntsia rau Lwj Xeeb, Lwj Xeeb saib zoj nws lub ntsej muag mas zim hniav zaij ho yeej tsis hnov mob ib qho li ntag. Lwj Xeeb thiaj li tsa hlo nrig teb nrig ob teg tuaj mus nrov phooj phooj rau ntawm nws qab pob ntseg los ua ciav nws nyom nyom caj dab nrov qeej qawj xwb ntag. Nws ntsiab ntho Lwj Xeeb ntiag tsho ces tib viag sab nraud los mus nrov tib toog rau sab hauv no. Ntxhais huab tais thaum no nws pom hais tias yog Lwj Xeeb lawm, Ces nws txawm quaj qw hais tias, Lwj Xeeb. Tam sim ntawd ces Lwj Xeeb raug vias nrov pis poog rau sab hauv no nrov nkig nklaj. Tiam sis cov tub qhe nyob rau sab nraud los lawv nyob deb deb puag hauv lawm, lawv tsis hnov txog thiab, vim hais tias muaj kev sib nthe sib nplawm nyob rau sab nraud thiab txaug pob zeb nrov nrib nrib nreeb nreeb, ces sab hauv no nrov tawg ntho los yeej tsis nrov txog sab nraud li ntag. Lwj Xeeb mas raug tus thawj neeg phem ntawd muab nqa hlo ti nkaus puag saum taub hau teb ntsawg los rau hauv lub thawv dej nrov plaub nws dej nta ntoo. Thaum no Lwj Xeeb raug nias tsau kiag rau hauv pas dej lauj. Tus thawj neeg phem no mas loj thiab muaj zog kawg nkaus li ntag. Hwj txwv kom nyos hov qhov muag liab ploog, ntsej muag ces liab ploog tawv nqaij dub tawv, loj thiab npag heev. Thaum Lwj Xeeb raug tsau rau hauv lub pas dej ces Lwj Xeeb tag npaum zog zuag nws ob sab tes uas nyem rau Lwj Xeeb caj pas xwb lauj. Thaum no Lwj Xeeb ua tsis tau li cas, nti tiag pa yuav tas thiab. Lwj Xeeb teb tuam hauv no tuaj mus nrov phooj rau tus thawj neeg phem ntawd los, nws ntsej muag zij kiag, nws rov qab tig hlo los nias Lwj Xeeb ua nws Lwj Xeeb haj yam ti nkaus puag hauv qab thu xwb. Thaum no ces Lwj Xeeb tsis pom qab ua cas Lwj Xeeb teb tuam ua nws lub thawv dej ntawd toog ua nws co nto. Lwj Xeeb rov qab tuam teg thib ob nrov toog ua nws dej txia dawb pes vog rau sab nraum no los lauj. Rua kiag lawm ntag, txeem kiag lawm ntag. Ces Lwj Xeeb rov qab tuam teg thib peb nrov toog ua nws ib sab niag phawv ntawd cov ntoo luaj nkaus plab hlaub, tib co txiag ntoo tuab tuab xwb ntag, tiam sis mas ntev heev los lawm thiab tsis tag li los muab txab ntoo mov nplaum coj los lo rau xwb, tsuas yog ntsia tej tug ntsia ntoo rau xwb, tsis muaj ntsia hlau ntsia. Ces Lwj Xeeb tuam nrov toog ua nws phab niag ntawd tawg plho dej nrov tsuag tag nrho. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li nqus hlo ib pas hlob hlob. Lwj Xeeb sab tes zuag zog tau ib tug xub hneev nraum nws dab qaum teb nkaug tuaj mus rau tus thawj neeg phem ntawd sab qhov raws nrov plhum ua nws tshab plaws rov qab lauj hlo, rov qab nkaug kiag ob teg ntxiv nrov plhum plhum thiab ua nws ntshav txuas ntsos, nws thiaj li tso plhuav Lwj Xeeb thiab pos nkaus nws sab caj npab. Thaum no Lwj Xeeb ncaj qha los nws teb laj nws sab caj npab tuaj mus nrov voog ua nws ntaus cua ntxiag Lwj Xeeb tus pliaj zog dhau plaws. Ces Lwj Xeeb ntsiab ntho ob tug xub hneev nkaug tuaj mus rau nws ob sab ntsis tas nrov nplij npluj nplij npluj tam sim ntawd, ua rau nws thaub qab ncho thiab xuas zog ntshav txhawv zaws txhawv zaws xwb ntag. Nws txawm nyooj lawv ib suab nrov nrov tam sim ntawd thiab zim hniav zaig. Thaum no nyob li ntawm Lis Koob Thaij, nws tab tom nce kiag sab hauv los mus, tiam sis mas saib zoj ob tug tub rog tab tom nqis thawv tho saud los mus thiab ntag. Lwj Xeeb saib zoj ib tug hwj txwv kom nyos nka yuag tiam sis muaj tsim tsawv, Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias tus no yuav tsum yog tus thawj loj ntawm cov tub qhe no lawm ntag. Ces Lwj Xeeb thiaj li pliab pliab dhau plaws rau sab, Lis Koob Thaij thiaj li pliab pliab dhau plaws rau sab tod, saib zoj nws dhau plaws rau nrad lawm. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li yees siv kiag nws tus kheej txia ntshis ua kiag tus thawj qhe ntawd thiab ntag. Rov qab nce ceev ceev mus txog ntua rau saum theem thib ob uas ob tug tub qhe zov ntawd. Nkawd saib zoj ua ciav yog tus thawj qhe uas puag ta nyuam qhuav nqis los mus xwb, ces nkawd txawm qhib kiag kev rau Lwj Xeeb rau Lis Koob Thaij nce mus. Thaum no lauj, nyob li ntawm Lwj Xeeb thiab tus thawj neeg phem ntawd tseem tab tom sib zias nyob rau hauv chav da dej no mas tsis paub hais nrov nkij nklaj. Tos nco Lwj Xeeb raug nias sab hauv nrov toog ua nws tej phab ntsa nruab thiab cov ntoo luaj nkaus caj npab dam nrov nkij nkhuaj sab hauv los mus nrov poog rau sab hauv lub tuam tsev loj no, ua nws tshau lug tom chav da dej los mus tshwm plaws rau tom no. Lwj Xeeb nrov poog rau sab nraum no dov dov, tej nqaj ntoo ces nrov nkij nklaj. Thaum no tus thawj neeg phem tod tawm plaws tom chav da dej los tib tug pam thawj lawm hov. Lub plab ces ua ntim ntoos nrog rau ob kag ntshav ces ntws saum no los mus ntub tej pob hauv caug tej ncej puab tag ti nkaus nram ko taw los nws yeej tseem khov kho li qub xwb ntag. Thaum no ces nws tawm plaws tod los nws thiaj li nam ntxiag mus rau pem nws lub rooj zuag zog tau ob rab maum ntaj loj loj pem ncaj qha pem los teb txiav los mus nrov feeb. Lwj Xeeb dhia ntswj pes lees txawb ntua rau tom ntej. Thaum no mas yeej xa Lwj Xeeb pob muag to tas ho ntshav ces ntws si lawm xwb thiab. Los ntawm kev uas nkawd sib zias sib viag nyob rau hauv chav da dej, ntxhais huab tais ces tawm plaws rau sab nraum no, zas zog tod nthe nqho hais tias Lwj Xeeb ceev faj os, zas zog tom ntej Lwj Xeeb ceev faj os no xwb ntag. Lwj Xeeb lub zog me dua tiam sis mas Lwj Xeeb ho nrawm dua. Nws tsuav tuaj mus saum no teb nrov nkhlaj rau sab hauv no tej nruab ntoo mas tu tag, rab ntaj ces tshab plaws rau tshooj sab hauv qab uas yog tshooj thib ob ntawd. Pom rab ntaj dhau rhu rau sab hauv, cov niam ua mov nyob rau sab hauv qw tawg ntho thiab khiav zom zaws. Thaum nws ob rab ntaj ploj kiag rau sab hauv, cov nruab tsuaj sab hauv lawm. Lwj Xeeb thiaj li dhia tom no tuaj mus teb ncaws nrov phooj rau ntawm nws qe ntsej ua rau nws fiav si ho qaub ncaug ya txi nqug, ua rau nws fiav si nrov poog zooj nyoos rau saum cov txiag nruab nrov nkij nkhlaj rau saum no. Nws thiaj li phoj phoj sawv tsees los zuaj zog nws rab ntaj teb lwg sab hauv los mus ua rau cov nruab ntawd tu tag nrho, fiav si tom no tuaj mus. Lwj Xeeb thiaj li dhia kiag dhau plaws rab ntaj txawb ntua rau saum nws xub qwb. Thaum no ces Lwj Xeeb thiaj li rho hlo ib tug xub hneev tib nkaug saum no tuaj mus nrov plhum rau ntawm nws taub hau, tus xub hneev ploj tag nrho rau hauv nws lub hlwb, ua rau tus thawj neeg phem ntawd cia li sawv tsees thiab vuag ub vuag no hov, qauj poj qauj poog nrov kloog rau ntawm tus taw ntaiv uas yuav nce mus rau saum nws lub rooj, nrov toog tav toj zas tib tug zooj nyoos npaum nkaus tib tug txiv phaw twm rau ntawd, ua rau lub tsev ces saj hnyo xwb ntag. Lis Koob Thaij saib zoj ua ciav cov tub qhe nyob rau sab hauv no txawm sis nthe zom zaws hais tias leej twg nce mus saud lawm cia li raws qab mus. Ua ciav Lis Koob Thaij saib kiag rau sab tsev lawj sab hauv qab uas yog theem thib ob ntawd, cov niam ua zaub ua mov qw zom pes zaws thiab tawm vij voog sab hauv los qw tawg ntho muaj xya yim leej. Cov tub qhe nyob rau sab no thau hlo ntaj nrov seeb los mus thiab hais tias nej cov ntawm ko na yuav khiav mus qhov twg? Leej twg khiav cia dab tu ntag. Cov niam ua mov thiaj li hais zom zaws hais tias txaus ntshai dhau lawm lauj, nyob tsis tau, sab saud muaj kev sib ntaus sib tua. Lawv thiaj li tsa hlo taub hau ntsia rau theem sab saud no, ua ciav pom leej twg tsuj tus taw nruab ntawd nrov nkij nkhlaj nkag plho rau hauv chav uas lawv tus thawj coj nyob lawm. Ces lawv thiaj li nce zom zaws los mus. Thaum no Lis Koob Thaij nkag plho los txog rau sab hauv no saib zoj, Lwj Xeeb tseem tab tom tsa hlo ntxhais huab tais sawv. Ho Lis Koob Thaij saib zoj rau ntawm lub rooj uas yuav nce mus rau pem lub rooj loj uas lub txaj pw ntawd ntag. Ua ciav tus thawj neeg phem ntawd pab pawg tub sab tiaj suab puam no ces pw tib pob saum nws taub hau ces tib tug pas rhais nrheev npaum nkaus tus xyab nyob rau saud, ntawd ces yog tus xub hneev xwb ntag. Lub tsev nruab ces dhau dhuv rau sab hauv pom khoob lug ib lub niag qhov luaj nkaus lub niag vab rau hauv, cov nruab ces tu tsa rhib. Tig hlo mus saib rau sab tom chav da dej los cas khoob lug, lub thawv dej ces tawg tas, tej khoom vaj khoom tsev ces vau vij voog vau pawg lug rau ub rau no dov zom zaws rau tom tej. Ua rau Lis Koob Thaij poob siab nthav, ces nws txawm muab lub qhov rooj kaw nkaus rau thiab liaj kiag tus ntsis liaj nrov nrhawj rau lawm ntag. Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Tij laug, koj yuav ua dab tsi li ntawm no? Ua li ntawm no ces nyuaj lawm lauj. Thaum no mas ntxhais huab tais nws tsheej hnav thiab pw rawv hauv Lwj Xeeb xub ntiag xwb. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Teeb meem txawm yuav nyuaj npaum twg los kuv yeej tsis ntshai. Ua ciav tam sim ntawd txawm hnov khob qhov rooj nrov tag tag tam sim thiab nthe nqho sab nraud tuaj hais tias, Yawg hlob, yawg hlob, koj puas nyob rau sab hauv ko lawm? Lis Koob Thaij thiaj li dhia ceev ceev nram no los, muab tus yawg rog rog ntawd ntxeev hlo saib zoo zoo lub ntsej muag. Tiam sis ntshav ncauj ntshav ntswg ces twb ris su lawm xwb. Tam sim ntawd Lis Koob Thaij thiaj li yees ntshis ua kiag tus yawg rog rog ntawd ntag. Ces Lis Koob Thaij thiaj li nam khiav ceev ceev los txog ntua rau nram lub qhov rooj no. Lis Koob Thaij thiaj li qhib kiag qhov rooj thiab ntxi kiag ib sab qhov rooj me me xwb ntag. Lis Koob Thaij xauj zog muaj ob tug xwb. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yog muaj dab tsi? Nkawd txawm saib kiag rau nkawd tus thawj coj ua ciav ntsej muag txawv txawv lawm. Qhov uas nkawd ntsia Lis Koob Thaij yees ua nkawd tus thawj coj tiam sis ntsej muag txawv txawv no mas vim yog nkawd tus thawj coj thaum lub sij hawm uas Lis Koob Thaij pom ntawd ces ntsej muag twb lo lo ntshav lawm, thiaj li ua rau Lis Koob Thaij yees tau tsis tshua thooj luaj twg. Nkawd thiaj li hais tias, Thawj coj, yog muaj dab tsi nyob rau sab hauv ko? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Tsis muaj. Lis Koob Thaij ua tav muag ntsia nyob rau nram ncauj ke, cov tub rog tab tom dhia tuaj zom zaws. Lis Koob Thaij paub hais tias yog lawv tuaj coob lawm, thaum no ntshe Lis Koob Thaij yuav yees khawv koob tsis tau ntawm sawv daws qhov muag. Ces Lis Koob Thaij thiaj li nthe nqho rau nkawd hais tias, Neb na, kav tsij mus kuv thiaj li zoo ua kuv li hauj lwm. Ces nkawd thiaj li hais tias, Yawg hlob, puas tab wb pom leej twg nkag los rau sab hauv no? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Kuv tus tub qhe xwb, tsis paub hais tias kuv tab tom maj ua hauj lwm no los cas. Kav tsij tawm mus thiab txhib nej sawv daws kav tsij rov qab mus nyias mus ua nyias hauj lwm. Ces Lis Koob Thaij muab lub qhov rooj kaw nkaus rau. Thaum uas cov tub rog tab tom tuaj txog vig voog, ces Lis Koob Thaij muab liaj kiag rau lawm. Thaum no tsuas yog hnov nkawd ob lub suab nthe nqho sab nraud tuaj hais tias, Tiam sis yawg hlob. Tiam sis lawv sawv daws mas yeej ntshai lawv tus thawj coj kawg nkaus thiab tsis pom qab ua cas yawg hlob hais li ntawd lawm ces rov qab xwb lauj. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li tig hlo los thiab hais tias, Zaum no peb yuav tawm mus li cas? Tsis muaj hauv kev tawm li, tsuas yog muaj tib txoj kev no xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Rov qab siv koj cov khawv koob dua xwb. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias tsis tau, kuv cov khawv koob no kuv tsuas yog yees tau ntawm ob leeg peb leeg xwb, yog hais tias coob li sab nraud lawm kuv yuav yees tsis tau lawm, thiab yog yees rau peb coob leej li no haj yam yuav yees tsis tau. Ntxov lig los lawv cov sab nraud yeej yuav tsum paub hais tias muaj dab tsi tshwm sim nyob rau sab hauv no xwb xwb li. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li nam ntxiag los xauj kiag rau lub qhov uas tshau lug sab saum no mus rau txheej thib ob uas yog txheej sab hauv uas cov niam ua mov nyob rau sab hauv. Ces Lwj Xeeb thiaj li nrhiav raws rws tau kiag ib tug nqaj xyoob ntev nkaus txhiaj li ru tsev. Lwj Xeeb muab laug zog coj los tsij kiag rau lub qhov ntawd ces Lwj Xeeb nqis plhuav mus txog ntua rau sab hauv thiab hais tias, Ntxhais huab tais, cia li nqis los. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li tuav tus pas xyoob sab saum no, ho ntxhais huab tais Paj Nyiag thiaj li maj mam nqis raws tus nqaj xyoob ntawd rau sab hauv. Ua ciav twb nqis tsis tau txog rau sab hauv, cov tub rog twb los tshwm kiag ntawm qhov rooj thiab hais tias, Leej twg? Ces ob tug tub rog txawm nkag kiag los rau sab hauv no. Lwj Xeeb thiaj li lauj zog ob tug xub hneev thiab kiv pes lees cuam tom no tuaj mus fwj fwj tom no tuaj teb ntsia nkaus rau ob tug ob lub caj dab ua nws vau nrov kloog rau ntawd. Tsis muaj lwm txoj hau kev mus, yuav tsum tau tawm mus rau sab nraud mus ntsib cov tub rog coob coob sab nraud nqis mus rau sab nrad mas mam li lug roob ntawd rau tod raws li uas Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd tau tuaj ntawd xwb. Thaum no Lis Koob Thaij nqis plhuav sab saud los txog ntua rau sab hauv no, ces Lis Koob Thaij thiaj li saib zog tsis muaj lwm txoj hau kev lawm, rov qab muab cov tub rog ntawd tej ntaub liab rov qab coj los khi tsuag tsuag saum Lis Koob Thaij thiab Lwj Xeeb nrog rau Paj Nyiag lawv peb lub taub hau. Tag nrho ces rov qab hnav kiag cov khaub ncaws tub qhe ntawd thiab ib leeg ib rab hneev ntag, tawm plaws rov qab mus rau sab nraud ua txuj mus nrawm nroos thiab tsis ntsia leej twg li, khoov nroos xwb. Ces thaum no lawv los nrawm nroos los hla hlo ntawm ob tug tub qhe zov rooj vag, ob tug tub qhe zov ntawm tus taw ntaiv uas yuav nce mus rau saum tshooj peb ntawd. Ces ob tug tub qhe saib zog cov tub rog tawm hauv los xwb txawm qhib kiag ob rab hmuv loj loj, ces Lwj Xeeb lawv thiaj li tawm tau sab hauv los mus. Ua ciav thaum los mus dhau plaws, ob tug tub qhe ntawd saib zoj cas txawv txawv ne, nkawd thiaj li nthe nqho hais tias, Tos tso tub qhe, neb ob tug ntawm ko na, nej yog cov tub qhe zov qhov twg tiag? Lis Koob Thaij thiaj li tig hlo rov qab los, nkawd saib zoj ua ciav Lis Koob Thaij yog tus thawj qhe loj ntag. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Neb ob nyuag ntawm ko, kuv twb hla kev mus los tseem tsis paub kuv thiab los? Nkawd thiaj li hais tias, Thawj coj, thov txim os. Twb yog puas tab zoo yam li koj twb nyuam qhuav dhau mus lawm, wb thiaj li tsis nco qab hais tias yog koj xwb. Lis Koob Thaij tsis hais lus ntau, nws tig hlo rov qab mus. Thaum no ua ciav muaj ib pab tub rog txawm siv nrov vij voog nrad los, lawv pib xoom xais lawm hais tias yog muaj teeb meem nyob rau saum lub tuam tsev lawm ntag, ces lawv yuav los mus rau saum tsev xwb. Thaum no Lwj Xeeb lawv saib zoj cov nrad los coob dhau lawm, ces Lwj Xeeb thiaj li muab ntxhais huab tais nkawd tig hlo mus rau tom ntug kev, thiaj mus sawv tig hlo nrab qaum rau sab tod. Thaum tus thawj qhe coj tau ib pab tub qhe los txog ntawd, nws thiaj li hais tias, Nej cov ntawm ko na, tsis muaj hauj lwm los cas los sawv ntawm ko. Yog hais tias kuv txhob maj nce mus saib thawj coj, mas nej yuav tsum raug qhia cai xwb ntag. Kav tsij rov qab maj nroos mus ua hauj lwm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ua ntawd yog hlob. Tus thawj qhe thiaj li nce ceev ceev mus rau saum lub tuam tsev lawm. Thaum no ces Lwj Xeeb thiaj li coj kiag ntxhais huab tais lawv los rau nram hav no. Lis Koob Thaij thiaj li cheem zog thiab hais rau Lwj Xeeb hais tias, Tij laug, puas tab kuv pom Nkauj Xyo Mim nyob ntawm no xwb. Ua ciav Lwj Xeeb thiaj li xam xam, pom nyob rau puag tom ib kis zeb twb yoj yoj tes nyob rau puag tod, muaj ob tug tub qhe nyob rau tom ntej ntsia Lwj Xeeb lawv txawv txawv, ces txawm hu kiag rau Lwj Xeeb lawv hais tias, Nej cov ntawm ko na, nres ntawm nej nyuag pliag soj. Tiam sis Lwj Xeeb lawv maj nroos nraim zog rau tom ib kis zeb lawm, ces ob tug tub qhe ntawd raws ntua mus txog ntua rau tod ua ciav nrov npij phooj xwb cia li ntsiag to rau tod lawm. Twb raug Lwj Xeeb muab dam caj dab ntog vij voog nyob rau tom kis zeb tod. Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li mus cuag kiag tau Nkauj Xyo Mim. Thaum no lawv sawv daws nyob txhij vog, Lwj Xeeb thiaj li saib zoj ua ciav muaj ib tug nyuam hluas nyob ntawm ib sab thiab. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tus no yog leej twg? Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, No yog ib tug nus ntsuag. Twb yog muaj nws pab kuv, kuv thiaj li tuaj nrhiav tau ntxhais huab tais nyob rau ntawm qhov chaw no, tiam sis tsis muaj hmoo peb sawv daws rov qab raug ntes ua ke nyob rau ntawm no lawm. Thawj coj Lwj Xeeb, nej caij nkoj tuaj nres rau qhov twg? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Peb lub nkoj tsuas txaus peb leeg xwb. Koj nrog rau ntxhais huab tais Paj Nyiag thiab phauj Ntshiab Si nej mus ua ntej. Koj rov qab mus nrhiav kom tau lub nkoj loj mam li tuaj tos Lis Koob Thaij thiab kuv nrog rau tus npawg ntawm no. Ces Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Yog li ntawd, peb mus sab nraum no. Cov neeg phem no cov nkoj nyob rau sab nraud tag lawm, lawv cov nkoj loj heev thiab txaus coob leej caij. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tiam sis tshuav phauj Ntshiab Si nyob rau sab nraud lawm ne. Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Phauj Ntshiab Si twg? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Tsis muaj sij hawm lawm, tsis tas yuav los sib cav sib noog ntau. Tij laug Lwj Xeeb, koj kav tsij coj nej sawv daws mus rau sab nraud mus nrhiav kom tau lub nkoj Kuv mam li nrhiav txoj hau kev mus kom txog rau nraum phau ntshiab si, wb nyob sab nraud tos nej caij nkoj los tos wb nyob rau tom tw tsua tw pov txwv. Tam sim ntawd ua ciav txawm sim hnov kiag lub raj kub twm tshuab nrov nkoov zim puag saum lub tuam tsev tuaj mus lauj. Lwj Xeeb paub zoj lawm hais tias zaum no lawv paub qhov tseeb lawm lauj. Lwj Xeeb thiaj li hais tias tsis tau lawm, zaum no lawv paub qhov tseeb lawm, cov tub rog yuav zov nruj tshaj li qhov qub. Lis Koob Thaij, koj coj lawv mus, kuv mam li txeem kom dhau cov tub rog no mus lawm puag sab nraum phau ntshiab si xwb. Ces Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias tsis tau, neb ob leeg yuav tsum sib pab. Kuv yog tus pom cov nkoj ntawd, cia kuv mam li coj ntxhais huab tais thiab peb sawv daws tawm mus xwb. Tiam sis ua ntej ntawd yuav tsum nrhiav dab tsi los txiav kom tau kuv txoj saw hlau ntawm no tso. Thaum no Lwj Xeeb saib zoj ces Lwj Xeeb thiaj li tsaws hlo ib lub pob zeb tom ib sab los teb tsoo nws nrov theeb ua nws txoj saw hlau zuav zog, rov qab tso hlo ib teg nrov theeb ua nws txoj saw hlau dhia rhees. Ces thaum lawv tab tom yuav luag sib ncaim, Lwj Xeeb txawm hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Lis Koob Thaij, yuav tsum muaj neeg saib xyuas lawv, kuv thiaj li yuav tso siab. Yog li ntawd koj coj lawv mus na. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias yog li ces ceev faj na. Lwj Xeeb thiaj li txeem kiag ntawm cov neeg coob coob ntawd los mus, lawv saib zoj ua ciav pom Lwj Xeeb dhia los tshwm plaws rau hauv plawv. Lawv sawv daws thiaj li nthe zom zaws hais tias tus ntawd ntag, tus tua peb tus thawj coj, raws mus. Lwj Xeeb thiaj li ntaus tsuag tsuag ob peb tug tub qhe ntawd ntog pig poog, ces Lwj Xeeb khiav los txog ntua pem toj zog no los dawj hlo tau Lwj Xeeb lub yias hlau rhais kiag rau nraum nraub qaum dhia ploj ntais rau sab nraum no, ces lawv txawm raws vij voog los ntag. Tiam sis ua ciav thaum Lwj Xeeb khiav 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 los txog ntua rau nraum lub nkoj, nqis los txog ntua hauv no los saib kiag ua ciav tsis pom phau ntshiab si lawm lauj. Lwj Xeeb xam ncig pes lees rau ub rau no, saib kiag rau puag saum ib nta tsua, ua ciav twb muaj ob peb tug tub rog tab tom muab tus phauj ntshiab si puv mus txog rau puag saud lawm. Tus phauj ntshiab si yeej muaj txuj siab, tiam sis mas lub sij hawm no nws tseem tsis tau muaj zog heev, thiab cov tub rog neeg phem los coob heev thiab, ces lawv thiaj li ntes tau phauj ntshiab si rov qab mus lawm. Thaum no ua rau Lwj Xeeb saib zoj tsis tau lauj. Yog hais tias Lwj Xeeb yuav mus caum tus phauj ntshiab si, ib pliag yog hais tias lawv nrhiav tau nkoj los mus, Lwj Xeeb yuav tsis muaj cov nkoj me uas yuav caij los mus tos lawv lub nkoj loj nyob rau tom plawv dej. Ho yog yuav caij lub nkoj tawm ntawm qhov chaw no mus kom cov tub rog phem uas raws Lwj Xeeb qab tuaj ntawd txhob muab tau lub nkoj los tshuav phauj ntshiab si thiab lauj. Tsis tau lauj. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li tsaws hlo ib lub pob zeb loj loj coj los tso kiag rau tom ib sab tab nkoj, nias kiag lub nkoj qaij hlo, ces dej nkag kiag rau lub nkoj lauj, maj mam tog zus tog zus. Lwj Xeeb thiaj li khiav ceev ceev caum phauj ntshiab si los qab lauj.